Манна маннык гыныахха, маннык гыныахха иһиннэн без обид кэпсэтэҕин. Чтоб понимать, сразу күлүк помсы киирэхэрэ. То, как ты это увидел, оннук хуоҕата баран объективно хахайра хаамы ишиге. Бит Индия курдук короче. Индия фильм. Секреты бар кэсээригин мылайн. Это еще и вопрос Дорооболорун доҕоттор, мин каналбар киирбиккитигэр улахан махтал. Бу интервью булаана миэхэ үрдээх наадалаах ата диэхпин баҕарабын, сүрдээх интэриэһинэй интервью буолла. Онутун киинэни сөбүлүүр дьон бу мин каналбар подпискаламмыт буолан эһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Люба биллэр-көстөр режиссер буолаа дии, ону үчүгэй баай хартыыналаах, үчүгэй баайы киинэлэрдээх, үчүгэй баай олоххо көрүүлээх. Ол иһин бу подкасты үчүгэй баатык оҥостоммут көрүҥ, чэйгитин, аҕалыҥ, ытаан ити кылаас чэй иһэн бараҥҥыт үчүгэй баатык көрүҥ диэн ыҥыраппын баран сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтии буолла. Онтон если эһи сөбүлээтэххитинэ комментарийда хааларын, лайкта көрүн, доҕотторгутугар кэпсээриҥ. Онтон доҕоттор үчүгэй баатык Көрүҥ. Чэ, давай. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Билигин кинощиктарга ыарахан бас билэ уода тохтаана проект хоох коронавирустан хибээстээн коронавируһу хайдах аһартыгыный будущий проекттарга туох маннык үлэ бара турар дуу хайдах тугасана Бэйэн олоххун-дьаһаххын коронавируһу хайдах ааспыккын уонна бүппүтүн кэннэ туох проектар баалларый? Ну, быйыл үлэ бөҕөллөтүм диэн. Коронавирус кэмигэр да? Киинэ үлэтэ хаһан да бүппэтэ. Съемка да буолбута, ну, миэхэ буолбатах, атын туохтар устубуттара диэхим биир. Хэрэнэн иин да буоллар. Онон хайын хас да киинэ холлубута. Онтон постпродакшн баар сорохторго миэхэ буолла подготовительный этап. Вот сценарий көрүбүтүм. Быйыл сценарий үлэтэ. Ити федеральное финансирование ыллылар диэн сонун таххыбыта бытта Москваҕа. Ол онно үллээбитим. Сыл хаҕырныытыттан хаһанты? Сыл хаҕырныытыгар фестивальга баран кэлбитим. Онтон идеяҕын быһааран тугус даҕаны иин диэн буолбута үлэбитигэр. Өлбөҕө сатаан талбакка сылдьыбытым. Онтон хаһан март хаһан ду идея көтөн түспүтүм онтон. Сразу өйдөөбүтүм тугустарбын. Уонна олох ити апрельга биллэрбиттэрбит карантин биир ый уһаата диэн ону олох өйдүүбүн күүстээхтик сценарийга түһүнэбин диэммин олох биир ый хатан олорон диэн курдук сценарий суруйбутум. С нуля. Ага. До этого исторический киинэ была, ол иһин материал хомуйуутайын үлэтэ элбэх этэ. Таатта баран кэлбитим, материал бахомбутум, үөрэппитим, элбэх фаги иһин кытта кэпсэппитим. Ону барытын төбөҕөр буһарыаххын наада, онтон ол апрельга олох текстка киирбиппин өйдүүбүн. И карантин, ну, биир ый бүтүүтэ уже тугум баар этэ, текстым баар этэ. Ону туох продюсербыт Дмитрий Шарин ылла да Москваҕа ыытааччыта. Продюсердарга продюсер буллум инне Москваҕа ыытыхха наада ин диэбитэ э да инне успейда без редакции без ничего ага бастаан миэҕин аахпаххын да диэбитим уже иттим ээ диэбитэ онтон биир күн эриэн бар билигин эриэхтэрэ продюсер эрийэҕэ диэтэ Москваттан да инде все болуял Москваттан Иван Болотников диэн киһи эрийдэ кэпсэттибит Ону үчүгэй ылсабын, наһаа үчүгэй идеяҥ гынан баран редакциялыахха наада, питчиҥҥэ кыттыахпыт. Онуоха дылы мин өттүбүттэн редактор биэриэм, аны кинилиин үлэлэс иҥин диэн короче, ону үлэҕэ киирсэ хааллым. Аны уже совместно сценарий уларытыахха диэн буолла. 30% эрэ хаалбыта была хаҕылыныыта. И бэйэм да хайаабытым. Гармонскай баар курдук этэ. Хачча хадьыбытым. По структуре. Хачча хадьыбытым. Кинилэр эмиэ уох харха оннук диэн биэрбиттэрэ. А, давай деп баран быраҕа сиппит. Уонна олох атын сценарий, ну, дальше развязката олох атын. Ынырыгар хайааппыт. По телефону кэпсэтэ-кэпсэтэ ырыттарыт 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 ынырык элбэх киинэн айбытым быһыылаах төбөбөр ити версия бу версия бу версия. Стилистикатын уларытабыт, геройбутун уларытабыт. Ынырык элбэҕэ ырытан-ырытан баран бүтэһигэр чаманнык диэн түөккүн хаалбытыгар дедлайнга дылы чаманнык утверждение буолбут уонна аа хэттэ страницаны хоруйда хоруй. Да, хайдах маннык вдохновение курдук Ветеран беспокоен, что ли? Типа, как себя заставить типа куда айка да бири цунами голорог тох метр тур машин интернет канала он кая хам да он Ото рабочий настрой. Ото туоты. Химбир түбәгәр уһараһы дер булганя. Ол иһин хайыгын ол материал хомуйаҕын, настройкаланаҕын, арыдьытымаҥ диигин, ато биле дьөргүдэ дьөргүдээн буолла дьаһарар. Атын кыратык манна хайаспахханнайын дии кудук проекка үллиирбэр особенно сценарий иннигэр олох миин тыытымаҥ диибин. Мин сценарий көрүөм, туох да информационный туох шум киириэ суохтаах миэхэ. Лишний туора маннык кэпсээн бар аахпахханнайын диэн олох все мин мэйим уже атыҥҥа бараалар була. Ол иһин бартын хайааһым маннык быһаттааһым даже соцсетигэ киирбэт буола сатыыбын. Тугун мэйиҥ онно баратар була. Ресурса диye кудук процессорын баратар үлэлиитер. Ол иһин бартын пресекаешь. И биир теманы ол бастаан информацияны впитываешь губка курдук. Бартын үөрэтэн үөрэтэн баран антон төбөҕөр маннык буһараҕын буһараҕын и образтар кэлэхтаахтар. Да, геройгун төһө маннык хайыгын прописывайдыгын типа киинэҕэ бэкграунун типа бу киһи киинэҕэ тугата көстүбэт типа Маннык баабатым киһи характера маннык, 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 оҕо маннык кыммыт, эдэр сааһыгар маннык кыммыт, маннык кыммыт, иин диэбит курдук бар дии бу. Анаан маннык хрибаппыт биография курдук аҕалаһатыахатыы просто туох көрөгүн чувствуйдахтахым буоллаа примерно маннык киһи диэн хорҕор туох задним числом уларытаҕын или историяҕын барытын тукуйдаан баран финалга кэлэн баран финал хаамый главный буоллаҕа дии ол история барыта в каком направлении кэлиэхтээҕий диэн тугунан бириэхтээҕий ону хайдах бүтэриттэн ол комедия буолар дуу драма буолар дуу трагедия буолар дуу оччоҕуна ол финалгыттан хайаан обратно редакциялыыҥ бу бу киһиҥ трагический персонаж дуу или туох позитивный дуу индик кудук и немножко коррекция бар внутри уже в зависимости от вектора. Оччоҕуна уже задним числом кыратык туоххун бэкграундгун редакциялыаххын сөп. Оччоҕуна бу киһи маннык эбит диэбит курдук. Оччоҕуна интэриэһинэй. Бастаан били образ кэлэр буоллаҕа киинэ хайыгар э маннык ыстуох баар диэбитинэ кып-кыра фрагмент. Мозаика думаны уураҕын уонна барытын хомуйаҕын туох пазларгын барытын в кучу Оны такойдааҥҥын бу манна ытыахтаах, манна ытыахтаах, манна ытыахтаах булаттыыгын. Онно бу пока билбэххин бу дуох буолуохтааҕын манна фрагмент көстөр, манна фрагмент көстөр. Онтон дьэ овсе хартыынатын ээ маннык бу ат урфийдаммыта ыппатты диэтэхпинэ оччоҕуна кутуруга манна буолуохтаабыт манна уже хаҥаттан хайыаххын сөп. Редакция, ну, не бояться возвращаться и менять курдук. Онтон типа лень буолбат Инник кыммат туһугар хорохтор аҥаан кырытта хонен киирэн бараллар текст. Сразу текст ыксааннар киирэллэр. Ити сыыһа. Инник буолбат туһугар. Текстка диэн тугу даҕаны дьон типа сюжетын маннык тугун структуратын оҥоргон да ити бастаан примерно да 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 маннык араартыыгын бу аха диалогка киирбэппин событиянан тык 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 бастаан токуйдуун и көрбүт туохтаргын токуйдаабыт эпизодтаргын карточка хоруйан иһаан и кабинеппар мен остоллаахпын онно карточкалар уурталыырмын гладкай туохта хоруйу хоруйаҕын бартын мын урааттаан иһаан төбөҕөр тухпар и урталыыгын трехактный системаҕа урталаатыҥ и пробелыҥ сразу көстөн кэлэр структурный пробелыҥ холобур даже аха ханна пробел баары сразу көстөн кэлэр визуально карточканан манна тиийбэт эбит манна тиийбит ынырык элбэхтэ көрөҕүн То есть, типа, ман төбөҕөр маны көтө сылдьыбат гына ынырык үчүгэйдик көстөн кэлэр буолла Материально көстөр буолла. Физически материально көстөн кэлэр, ону хайыгын, саахаллыыгын, турталыыгын, хайыгын, ынырык элбэх хайы быраҕаллар. Секрет ко всем. Итинник карточканы уруталаатын не? Туох бар эпизодтаргын бардын. И трехактныйга батарыхын надо. А4 ылаҕын маннык. Горизонтальный ураан маннык. И түөрт лииһи ылаҥҥын клейдиигин между собой. Бастакы лииһиҥ бастакы акт. Следующий не только төрүөҕэр дылы для первого конфликта. Следующие две, два листа второй акт, хаамый уһун. И оставшийся финал. Третий акт. Ол А4 маннык кыра туох стикердер баалар бытта. Маннык размерда. Онно били в двух словах хоруйаҕын. Ол стикердери ол А4-га батардаххына полный место тахан кэлэр. От полтора до двух часов обычно киинэ. Батарбат буолаххына аһара элбэх. То есть бастакы акт бүттэҕинэ сразу иккис акка бараҕын даже илииһиҥ туола илик буоллаҕына. Бастакы конфликт буолла, уже иккис акта киэҕэ. Ол икки лиис иһигэр баппат буоллаххына аһара элбэх. И То есть бастакы лиис пустой буолан харба? В принципе, буолуон сөп аха. Ну, визуально көрөҕүн. Ну, или бастакы туох наһаа элбэх буолан хаалын эмиэ сөп. Ону бастакы конфликтка дылы Ана батарҕын да батарбаххын. Маннык эмиэ буолар була тиийбэт пустой хаҕас. Аны давайте коптер эбэн бириэхпит. Пролет. Коптер это не сцена. Аны кииннэргэ ну бириме отаан баабата. Это же не сцена и не действие. Ну, это хими тиба типа да. Короче, хам ыныргат бах киинэ оннук бербеккалеммите и на монтажном этапе, и на сценарном. Это действует. Даже мен тугут редактор сценариев крутой голливудской Великобританияҕа олорор чөчө бар. Олох ыҥыркыдыр. Она редактировала на игле. Истибитим. Про наркоманов баар кыбытта. Боло. Эван Макгрегор, Энрик легендарный гид. Ты, короче, потом четыре, четыре свадьбы, одни похороны. Короче, Голливудка лирче. И Кася Пиппит жестко. Кини ол на уровне сценария редакциялыыр буоллаҕа дии сааһылаан биэрэр. Ровно оннук методикалаан. Только кини карточкалара остуолга буолбатах истиэнэҕэ. Ону хороҕор көтөн хаалар диир. Ону сценарийын короче буорту буолар дии көтөн хаалбыт буолар. Дьону иин үөрэтэр оннук хаччыга. Ону аны остуолга гынабын иин ол А4 диэн касафын э вообще гениально иин да жестко десипик короче действует это всегда работает баппат буоллаҕын алаата лишний иин диэн ону кини олох подтверждайдаабыта олох хөпкө гынар эбиккин диэбитэ вот очень просто лайфхак Оннук оҥордум. Бартын өссө биирдэ бэрэбиэркэлээтим. Дьону кытта ырытыстым, допустим, режиссергун кытта или наоборот, сценаристкын кытта. Бартын көрдүгүт, туох хэбилүүгүн хэбилээбэххин, манна провал баар дуу, манна уларытабыт дуу, ханныгар персонажын хүтэ аалбыт, допустим, эпизодник. Тут линия началась, манна бүппэтэх. Или хаҕыҥсыр бүтэһигэр бар, ортосугар ханнара хуох. Аны эбиэн бириэххэ наада, аны соседний сыалары кытта сааһылаан биэрэҕин, монтажкын иин бардын көрөҕүн, темпоритмын. Все утверждай диэтэххинэ, дьэ ол карточканан по эпизодник оҥороҕун. По эпизодник диэн? Построен сцена один, и уже эн төбөҕөр баар буол карточка. Атын киһи ааҕан өйдүүрүн курдук уже предложение хоруйаҕа. Кинини онно хайаабыт, бу сценаҕа хайыыр бу сценаҕа хайыыр диэн в двух словах. Морну хоруйдум, уонна ким эрэ ааҕан көрүөн наада по идее. Хамаандаҕыттан ааҕаллар уонна еще баайын дииллэр или итини өйдөөбөтүм тихэрдээр индик еще один шанс для редакции. Эмиэ сыыһаларгытын көрдүгүт, редакциялаатыгыт. После этого олох точно еще диэтэххинэ дьэ биирдэ киирэн диалогка. А не так, чтобы барна хуруйаастым уонна аттаман олорбуппут барна хаҥатта хуруйабын что ли оннук элбэх баалааччы Кыдьык даҕаны. Мартышкин труд оҥорбот курдук оннук хаҕалыахха наада. Круто де. Ну, очень просто. Де? Асын уставар. Астын хоруй диэри. Ши бай Мен биле киме көрбүтүм, киме биле американский эме сценарий хуруйа эме маны кумаханнан типа манна 15 карточка кириэхтээх хасара манна отут кириэхтээх Ха, ник строго формула кидэхана хаалан хаалык. Кинигэлер имбалар дигэлүүскэ. Мандык мүйүтэх мандык буолуохтаах инник. Хандык хайыр ханаар сыыха дии ханыыбын. Үөрэнэргэ, конечно, үчүгэй. Хим примерно өйдүүгүн бу структураҕын тык-тык-тык. Или маннык метод эмиэ бар. Ханнары эмиэ голливудтар сүбэлэринэ. Допустим, чтобы руку навить, да, үөрэнэргэр. Ханныгар үчүгэй сөбүлүүр киинэҕин көрөҕүн. Или эн сценарий суруйуоххун баарҕан бу киинэ курдук буолуохтаах диэн референс. Ол сөбүлүүр киинэҕин барытын суруйан көрөҕүн. Маны тэтээккэ икки столбик араартыыгын. Оны биир өттүтүгэр ну событийно туох буолбутун суруйан иһэҕин. Экспозиция буолла. Ханныгар второй план киһитин көрдөрөн ыллар. Маннык гынылар конфликт буолла. Хайаата там иккис параллельный линияны көрдөрдүлэр. Инни бартын хоруйан иһэн. Полностью биир бартын хоруйан. Онтон рядом икки столбикка оннук же только бээн сыҥ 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 хоруйаҕын. Оччоҕуна Хыспаккын булаайы примерно. Бартын өйдүүр булаан тугун кухнятын бартын. Ну, сини бартын үөрэттэххинэ английскийга уже хайыаххын сөп. Ол быраабыланы кэйиэххин сөп буоллаҕай. Зато уже үөрэнэ билэр буоллаҕын как надо. Грамматикатын иҥ бартын билэҕин. Но уже бэҥ туох темпоритыҥын бэҥ законҥун бэҥ жанргын оҥорҕолбу. А то били исинник хас түһүстэ переписанный клиштуохтар шаблоннар сразу көстөллөр де голливудский кинилэргэ. Бастакы жуохтан көрөҥүн аа маннык бүтэр эбит диэн. Это по сто раз переписанные шаблоны. Ону былыргы кииннэрэ көрдөххүнэ, не шаблонный кииннэрэ көрдөххүнэ, олох гриф мозга буолаҕын. Агоны син халлардааҕы кииннэр ынырык авторскайдар бытта хоть боевик да был, ужас да был, ну авторскайдар де. Тоҕо диэн эн билбэт шаблонуҥ. Аа, хайдах мынык атыннык усталлар ини. А кэнники кииннэр барыта шаблоннар ини. Үстэ хаста үстэ. Ну, особенно Голливудка болу, да? Тоҕо диэн хайыылар бу кинилэр. Уже итинник ынырык элбэх закон хоруй оҥоһуста тахтары ханныгыр митабаннык буолуохтах мынык буолуох и оннугунан үллирге уже үөрэнэ албыттар чтобы ну продюсердар даже аннык было типа мен маннык кырдык болатаныма нет диэхэлэрэ было маннык диэхэлэрэ было возможно возможно не будем рисковать да продюсер хайыр была рисковать не надо бу киинэ выстрелила оннук же только хаҥата оҥор диир была это франшиза улардар киҕату Меха Звездные войны надо диэкут. Диэкудук. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Так, манна кажы тохон маннык хас биди кинаан бартын кэсэтэххинэ маны күнү бухалар та айы буола өйдөннө де күн оҕолоро манныгы таптал бушикине олох түгэн олох түгэннэрэ исполнительный продюсер успешный проект де иккис бастакы сезона ынырык ыппыта да онтон иккиһигэр чуть-чуть Аликпут бараалбыта ключевой персонаж уже тугу конфликт хоох основной барта ыһылаабыта ол иһин конечно онтон ситкомҥа өссө киирэр санаан суохта через сериал аастахын ити кэнтэн параллельно өссө ыллыктарга үллээтэҕинэ И он мясорубканан аскыдык булан честаҕам уже никогда больше дигинэн ну свое уже үлээтаҕым дьэ ол иһин ну опыт баҕалбытым особенно эти ылыктарга 25 серий по 25 минут хиббе без киин устуу курдук араас-араас жанрдаах Ол иһин монтаж ким бардыгар, диалогтарга, Машина Хоткин сценарий такой дурга внутри каждой серии на телефоне. Параллельно устаходила, параллельно по телефону. Маннык, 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 маннык буолар, маннык буолар. Или урут хуруйбут схематично события кып-кыра булаалар. Для одной серии недостаточно, инди паникаларын Маша. Олох түгэннэригэр друзьялаттан жестко атырынах этти. Хотя друзьяны көрбөтүн ити Вася Булатов мечтата. Ол тугун форматын иин барытын төбөтүгэр дэһдер буллаҕа да. Мин хотя сериальчик буотаат мин ол туох атын өттүттэн кэллэҕим дьэ. Киинэҕэ ну туох контакты, там студиялар, билсэр дьоннор, спонсор көрдөөһүнэ инде курдук с нуля. От, от идеи до пилотного проекта ынырык элбэх үлэ бардаҕа дьэ. Ол декорация тутуохха диэн, ол помещениетын булла. Ана, кстати, звук куһаҕан да? Эхалах паайылла. А, мен знаю, бля, там, короче. Көрөхпүн баҕарбытым, мына мин онно друзья көрө сылдьарытым, онно типа. Ол бары олох тыган кыралдарын ача. Олох тыган көрдүсүян. Бастакы сезоҥҥа үчүгэй этэ звуга. Местами баҕар косяктаах буолуо. Онто кэнники петляларбыт өллөр өлөн иһэллэр инники ол иһин хороҕор икки дүйүстү киһиэхэ биир баар инде кыдык холобур эниэхэ микрофоннааххын миэхэ суох и допустим Лена ты говоришь там Валика инде кыдымны маннык хаҥырахтан технически ыараханнардаах атыннык хас хас петля баранан оннук диалог харыйаҕын көрүс Раскадя. Онно бииримит хороҕор аттыгар баар киһи эн биир репликалаахан так улаханнык онно Прям киниэхэ Кудукте. КВН-ҥа мен нукче. Дебе хана хетта вон тахан. Тет микрофон бар хе. Так шаман турабыт деп тык тык. Ол кэнге маннык барсаган деп кыһалҕа Да, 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 да. Жесткий Так, олох түгэннэрэ тым крутой проект. Онтон мантан ыйытыахпын баҕарабын тугу, короче, Хара Бекер. Хух чаҕана даҕаны. Это провальный проект диэн буолла. Көрбөтөҕүн да? Кинотеатрга таххабытый? Атаха, мен онно мен деревня алабдым. Ну, это у Кости надо спрашивать. Костя Тимофеев, режиссер. Я хотел сделать обзор, короче, оно. Оно бу-батым. Хамуйга хуохте. Хоға, улата типа куһаҕан проект булан хоттор дуили хайдах ту эн маны тугун күнү режиссер монтажа. Ага. Чистка монтажа. Ну, в принципе, үчүй. Эстетический атын бай, ол хатын. Михана ынырга бах туот билдер денер бардылар. Звездалар диэкудук напичканы буллай. Да, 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 Галя Виноград хадер иши бат ойнобуттар. Эмис жаннар өлөлөр диэн бат сюжета. Мен кенде Ох. Ачана Короче, мен механики касаемтыр, типа, хара бекет кине обзорың там, онны вообще жесткий трэш деп, онны көрдү храды, көрдү храды, нет, короче, аны ыйтылған ровын. Хантагаты хара бекетде. Шукин точно барды. Или оннук этэ Да, да, оннук этэ. Насипіне сюжетін. Не помню это ведь, короче. Ты, короче, он череда убийств, тух тихами. Не готика, а тух серии. Монтаж тыгырган бля, фильм говно, или кудук чувство баду, или надо, надо спасать фильм. Всегда надо спасать фильм. Потому что хамбар черновой монтажка амастан ынырык куһаан курдук. Но это черновой монтаж буоллаҕа. Потом надо перекраивать. Из того, что есть. Типа, она... Да, она... Тарда тыгын. Ну, хоть так, типа, кудугами было бы, да? Ну, зачастую ну, эти все ошибки на стадии сценария итинник карточка оҥорботтон. Ылла да оҥоро иһэллэр, онно фурьен баран ылла уста иһэллэр. Онтон хомуйарыгын нахтарына проблемалар дьэ көстөн кэлэр. И ол проблемалар көмөлөстөн кэлэллэр буллай. Онно уже редакциялыгын. Дьиҥинэн это редакция сценарий буллаҕа дьэ. Ону миэхэ монтаж уровенигэр кэлэр оннук. Ону проблемаларын куһаҕаннары быраҕаттыыгын, мэһэйдиир сыаналары хайыыгын, или асаһанарын бирэҕин. Онно тиийбэт туохтарга манна, манна, манна точечно биир күннээх досье аныыгын. Ага. А, нет, досье мен диилэр. Но хайыхтары спасать же надо фильм. Он точечно досьемнулар. И хин киинэҕэ майгынныы туары саххар. Но или просто на полку быраҕаахаммыт. В твоем понимании было. Ну, кухнятын кэпсиим. Обычно киһи көрүтэр оннук хайаах була, биле хтах була ону. Как это тяжело. Аны режиссердин кытта маннык буолбат эме киһи типа эс чөккөй бу тоҕо маны быстын Инник инник киһи кэлбэт буолла миэхэ көмөлөстөн. Понимаешь? Вот аха маны мен холоба мен допустим кухамба кине хулдум. Это чувствую, оны монтажтан бер деймин да. Мен башак эдээпин тоҕо бэдэр монтажтаабатара бу режиссердер. О, монтажтан кэлэллэр черновойдарын. Аны что-то не то диилэр. Көрдөрөллөр. Обычно аҕай хим боламмыт хайы фокус группалыыбыт коллегалар болуп. Не критиканство, а советы диэки көрөбүт, онно кэпсэтэбит нормально. Туох проблемалаан. Он режиссерың эмиэ адекватный киһи буллаҕа проблема баар диэн өйдүүр. И хайдах гыннахпына үчүгэй гынабыный диэн сүбэлэтэ кэлэр буолла. Оны аһаҕастык манна маннык гыныахха, маннык гыныахха сөп игиннэн без обид кэпсэтэҕин. Коллегиально диэбит курдук буоллаҕа. Кэпсэтэн кэстаҕа. И туга эмит тупсарыахха сөп дуу, суох дуу диэн вердикт таһаараҕын. Это можно или олох бесполезный. Ну, чэ тугар гына хаһап ылсаҕын да иннем була. Ну, ладно, инди кудук чисткаҕа киирэн. Основном обычно чисткаҕа ынырык элбэх проблема хитер. Гынан баран хем бир досье мен надо болар. Чтоб понимать, сразу күлүк помсы киирихали. Ага, аны элбэх бай быһылдуу быһылаах механахпат. Наһаа элбэх буолбатах. Наоборот, Тох быһыллыбыта? нехватка материала. Ити фотограф линията мен биле обзор барактын дени типа түһүрөхтәг ата тоҕо кини фотографы из занятие действий битehигэр типа оправданный бухтаата типа кини хаацкаҕа түһэрэрэ типа ол кыыһы түһэрэн хаддера хаацканан Оннук хуоҕата. Оннук хуоҕата что ли? То, как ты это видел, оннук хуоҕата баран музейга баран хаацкаҕа көрбүтүн оннук хуоҕата. Типа оннук курдук ото хотя бы что-то Ключевой туохта оннук сюжет сюжетообразующий тугу да бырахпатаҕым. Тугу быраҕыллыбыт Очоно просто фотограф это что ли кине? Очоно фотограф он просто сварщиками был, он ничего не меняется. Сюжетообразующий ох. Значит, я был прав. Вот так. Ичинде даже легендата да хуоҕата, абааһы легендата. Да, ну говори. Надо было Просто туох была набор стандартных этих сцен из стандартных ужастиков тип типа мээнэ инди курдук. Ото Петялын кэсэппитим онно типа эти комус темата темата кутталаах оҕус диэбит курдук баара баҕар онтон фильм пострадал диэн нет ну Туохтан наоборот эпиппит итинни хомуйан көрөн баран логиката суоҕа эбит буолбута. Просто набор сцен структурата суох, туга абааһы легендата вообще суох. Короче, туох суох Скелет надо эбит тему все-таки надо доснять. Туох абааһыта. Ачана, а, иннес устан биэбиките, чаҕана те оҕонньор быһарарын Этикэлин. Кэлиҥҥи диэ. Короче, ключевой туохтарын Как без этого то А ты вот оннук уһуллубут. Просто были проба пера буоллаҕа техническэй өттүтүгэр бараабыттар. Типа компьютерный графикан барыллыын маҕада айпиэтэ. Типа маннык жанры кыайан да суохту диэн ону сценарий хаччы хайы хатаабатахтар. Бэрбиэккэлитэ да хатаабатаҕа ылла да хуруйа и ылла да уста бараабыттар. Онто хомуйа хатаабыта хатаан хомуллубат хомуллубат потому что структуры нет буоллаҕа. Ол кэлэн көмөлөс диэбитэ. И хорох сценалары вообще оннук буотах сценалары ыһа-ыһабыт на кадры, на кусочки, на слова диэбит курдук быһа-быһа озвучканна Да, маннык айаҕа көстүбэт ол иһин айаҕа атыҥҥа хамсыыр сцената баар больше туохха баар эти музей сценатыгар аҕаны кыт көстөр Итиннэ вообще проходной атыны кэпсэллэрин диye курдук. Ону ол аҕата көстүбэт кэмигэр албастаан монтажка көрдөрөҕүн. И так бу секунда бу реакция быстар эбитин диye курдук в это время титрынан ол хаҥа текст суруйаҕын. Маннык маннык диэтин оччоҕуна кини реакцията бастар инди Олох маннык из кусочков, из лоскутков хаҥа киинин оҥорон таһаарбыппыт. Это называется спасать фильм. Конечно, ошибка оҥоруохха сөп буолай бастыы киинэҕэ. Конечно, конечно. Ол иһин тугар гыныахха наада буолай. Бесполезный баран элбэх киһи үллээбитин барҕааспакка буолай. Ол иһин кин тугар киинэ буоллун диэн хайыгын структура оҥороҕун и пробелларга маннык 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 досьем аҕыйах күннээх тоҕо диэн полностью переснять иннибэхэм хаччы да суох туох да суох и конкретно Бу да съемҥа хайдах тугу кэпсэттэхтэринэ аны ону сценарийын суруйан биэрэҕин. Сороҕор баран хонтуруолуоххун да сөп инник. Ну атын киинэҕэ оннук этэ. Ону устан кэлэллэр и потом хомуйаҕын и дьэ норм. Петяны көмүскэһэн этэбин типа сценарий худэ ыарахан холобура чтобы понимать фильм аны киинэни устар по сути ыарахан онно киһи спокойно буккуллуон сөп. Онон типа ол хайдан устубуту иин диэн бэйэҕит устан көрүн бастаан. Онно Петяны кытта кэсэппитим, уонна мин киһи курдук ынырык өйдүүбүн. Бастаан Туорта суоппутум кэлэр булай. Да, да. Боруобалаабатаххына Да, кини хаамы маладьыаха диэн ылбыт умнастыбыт. Красавчик, респект. Для первого раза. Да. Неплохо, мне кажется. Киинэ хатаннаҕа ди. Ну, да. Тем более, ол нер устубут короткий метр на өссө шейди. Да. Онно более завершенно. Это короткий метр ба. Полный метрге ханна багар проводить Атмосферата им бар ди. Ага. Кэлин ыһыллаа бу кыратык. Кыыһы булбута мына крутой бакыс. Кини кыыс, ити тыл кыыс тылалах. Вот. Короче, мин бу Любаны кытта кэкэситиэн баҕарбытым диэн темата, конечно же, мин дибэркин ханна киирбэт, онно кэситиэх. Да, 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 да. Ханна битиэх бит. Дьиэр барах Ой, жестко ер было. Блин, манна мин дибэркин кэсээр было. Вот. Короче, нур крутой кино, свидетелин. Мен бастаан көрөөт даҕаны текстовой то хоруйбутум, отзыв хоруйбутум. Аах индиде лишка Инстаграмҥа тоҕо аахпаткын мин Да, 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 оннук баара. Аха, онтон мин жестко истиэхпин баабытым ханаҕын. Төһө такуйдуур эппин диэн. Онтон булаан ити тугун оҥорбутум. Обзор типа покадрово. Вот, инне булааны мигиттен элбэх баа дьоно ыйытар типа явно это получилось барыта алҕаска диэн. Аны ыйытабын Инне мин бэйэм тугу да айан оҥорбуппун дуу или чё да. Аһара, конечно, аһара заумный. Да, инник да. Мен аны вдохновение ма жестко барбытым олохтум. Наһаа инник туотай строгий расчет буолбатаата линия маннык алаата маннык это все интуитивно оҥоһуллар на уровне автоматизма. Это, это элементарно построение кадра. Операторской туох инник курдук. Это локация специально тугу да краскалаабатахпыт. Уже бар локация буоллаҕа. Дьону олордооһун инник эрэ хатанар була иһин биир психологически көрдөххүнэ бу манна дьиэлээхтэр манна ыгдьыт атыннык олордубахын бу уже. Таҥастарын подбордаабытын точно психологический портрет оҥорбутум. Быаллар сырдыктар, иитиэх уллар хара, ыдьыт пестрай диэн. Уна те кэннигэр аан эмиэ Это, это уже как сели, так сели диэкин. Эмиэ атыннык олорор кухня фонугар Оны типа оннук остуолу хаҕытан билэн булан хаппыла. Допустим, кухня фонугар олордухан бо итинник персонаж. Ага. Түннүк фонугар эмиэ олордухан. Типа маннык Итинник эрэ олордуохха сөп этэ. Ага. Ну, психологически подбордугун бу ким ханна олорорун. Именно маннык олорду диye онну кэннигэр рамката би сыыһа булан хаппыла. Оны хе. Ну, это уже построение кадра уже. Да, да, да. Онну кым кытта. Эдене. Это уже тут булай. По-другому уже нельзя булай. Ну да. Ну, кадрга көрүҥүн хин бир үллиҥин бу. Внутри кадра картина курдук. Раскадровкаҕа эмиэ оннук же да типа ок маннык гынахпытына будет очень круто он сидит в рамке индия курдук. Ну, именно рамка индиан тухта задача хуоҕата. Раскадровкам эрдэттэн оҥоробун. И чисто как монтажер Хас кадр нааданы, чтобы рассказать историю. Атын ити киинэҕэ экспозицията шөбаты ким хайдах оруоллааҕа шөбатын оҥоһуллубут диэннэ. Тык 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 обычно чтоб ити ити куоракка оҥоһуллубут санаттан почти бортон өйдүүгүн диэ. В этом и задача. Хотя Исинна, конечно, бастакы экспозиции, ну, первый акт, конечно, с ошибками билэбин. Эмиэ сценарийга впервые киирэр буоллаҕым дии. Ол иһин сыыһалардаахпын. Темпоритмическийин маннык уһаан хаалбыт. Исинни арый хэнилэ хаустыкыны хаһыбыт буоллаҕай. Ити куорат дьиһигэр диэн таанда. Или Куораттан барыар дылы. Хаста хаста сцена биир функцияны допустим оҥороллор диэн накладывается. Он темпоритмически барытан оннук же бытаан, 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 бытаан. Гугуналар чуть-чуть. Дьиҥинэн сен концентрирован хаҕыс гына хаһыбыт ол. Короче, хас биирдии сцена туора задачалаах. Бу сцена бу задачаны толоруохтаах. Оннук хаста сцена оннук биир задачаны толорор хайсыстахан хаалбыттар. И дальше истиэн баҕар көрөөччү. Онтуката эмиэ Хайдыбат. Короче, сирота буоларын биллибит. Ол кэнтэн эмиэ сирота буоларын биллибит. Ол кэнтэн эмиэ сирота буоларын биллибит. Остолго олорон били маменькин сыночек диэбити эҥгинэн тахан баран. Ол тухары Сорох зрительдер сырытаан олорон өйдөөбөтөхтөр. Да, да. Тоҕо диэн зритель, оказывается, первые там минут 15 кулгааҕын арааран олорор. Ол иһин туора ынырык важная информация кэсиэххин баар буолла, көрдөрүөххүн наада. Тоҕо кини истибэт. Да, хараҕынан быһаарыан наада. Хотя диалогах ынырык хаста да специально хоруйбутун өйдөөтүнэр диэн эбээтэ өлбүт, ийэтэ өлбүт, эбээтэ өлбүт, ийэтэ өлбүт. Ол тухары до конца дьоннор Лена Маркова ийэтэ вот что ли инде кудук. Оннук көрөн кэлэллэр эбит. А ты не русская динам даже были Ити вот эми специально онда хотя. Вот эми бар тебе. Типа были Кос иһигэр да теплый свет. Да, были оҕо Исиннэ исиннэ Или и повезло, во-первых. Дьиҥнээх күн тыган аҕай турар этэ. О, бу кустах суха иннибит. И прибор туруорбатахпыт быһыылаах. Тоҕо иккис этээс. Ону күн тыгарын туһаммыппыт просто. И уокка киирэрэ, уоттан таҕыс эрэ иннин ону күннэн үллээбиппит. В целом вы были правы. Но күн хуаҕа бутуллар прибор ин туруорха бутуллар заморочиться. Тоҕо хараҥа баҕаллар. Но күн тыгар туһанан хаалыахха наада. Айылҕа тугут? Именно онто мин инне күн бота кэлдэ антан били ол ким киирэн кэлэр дьо Маркова киирэн кэлбитер вот хоох булаалар дэ. Те аччыр дэ. Уокка киир уокка таҕас диэн установкалар баалар буллаҕа дэ. Круто, круто. Круто. Аны тиди били ыйыптым диэгиттен типа те семьялар кэлэллэр дии лодканнан астаан миэхэ ити сцена самая слабая курдук көстүбүтэ в плане актерского что-то переигрывает курдук этэ миэхэ хайдара утрирован ага утрированный баҕайыта хайдара мын киинтэн тышта хаалар курдук сыана онно те неужели ти сааһын ааҕан таһаабатахтар что ли ол типа примерно бу киһи оҕото маннык маннык хаастаах буолар башайдыр оҕонон ааллар батта человеческий фактор баар буоларбыт кимэрэ ситэ истибэтэх туора такылдаабатах инди курдук диэн эдэттэн былааннаабытын или типа бачча хаастаах артыыс суох давай буоҕа бардын диэн курдук Именно кардинально атын буолуохтаах буоллаҕа. Ити сцена драматургически били күүстээх буолан туһугар оҕонньор көрдө көрөөт атын эбит диэхтээх бу. Олох эдэр буолуохтаах. Ол майгынныы диэн эбитэ буоллар баҕар кини буолуо сылыгар инсыыһа буолуон сөп буоллаҕа. Ол итиэх оҕо точно сылыгар документыгар сыыһа им киирэн сөп. Баҕар кини буолуо, кини буолуо, таҕа буолуо не очевидно. Ыһыллаалаҕын дии. Персонаж да ыһыллар, зритель да ыһыллар. Аны майда миэнэ июня чабар индия оннук буолуолаах колуо. Ол төрдүннахты уоналталаахты сразу көстөр. Инне типа типа билибин эптин типа кадар онно быһа сааһын барта хептибиһэр аны типа родинкалааҕын билбит индия курдук короче. Индия фильм де. Да. Мин типа Родинка кэлин эми тахсыба. Билаҕын пигментный Манныгын атын Нямах те. Мне надо было, чтобы с первого взгляда ыраахтан көрөөт харгалар ялар бытты. Глаза горели и потухли дейт. Оннук эффект надо. Родинкаҥа дэрэрэ инне онно уһаан киирэн барар кэпсэтиэхтэрин наада, баранча диэхтэрин наада. Ол родинка тиийэхтэр ыллы ыраах буолай. Драматургически мандык надо сразу. Круто. Дедин? Ну, все-таки репортер чече актерская А то хайдыка хохолаайна. Артист потах буде? Итинник та надо тухула. Все-таки итинник сөзүнөр баалык этиик дьахталлар. Ну, баалар була. Соцсетях мынык истерия бар иңден Ирал кыдык болдурбут дьоннор. Да. Ирсэн үөхсэн киирин бол эн тун калгатынны дьэ. Олох өлөр өстөөн курдук үөх үөх Ол киирэн көрдөх обычный дьоннор дьэ. Оннук эффект бар. Хайп эффега. Хайп. Ол иһин специально вложила. Только умейте на хайпе лайки. На лайка хайп, хайп. Туох диирдэ? На хайпе лайки ставите. Это бэйэтэ же хайпка сылдьар буоллаҕа дьол чүчэ. Ити Алтын Байбал каналлара аһара критическэн аһара хайптааһаннар кини ол туоҕугар иирсээнигэр киирэн хааллаҕа дьыманнык. Аха, иинэн хаалла. И срочно баран устах суханада, тугара темалаханада. Ол редакция иһэр туох буолтар вообще билбэт буоллаҕай. Мин бастакыбын иҥин диэн олох оннук санааттан кэллэҕэ дьэ. Короче, ити билиҥҥи интернет, соцсети туга темата. Спасибо вопрос. Ити бу киинэҕэ спокойно киһини ытатыаххын сөп дии. Но такого же нету. Ити эми осознанно это, да? Типа олох нагло ытааһын иин курдук көстүбэт типа ити ол оҕото кэлбэтэҕиттэн Ада олорон ытаабаа тиийин батта спокойно настроениятын именно интикетин хадда эрэ мынык сдержанный батык оҥобутун хадда эрэ шөйбай этэ курдук хадда эрэ шөйбай Эти Ыстыфан бэйэтэ синник хаһан эрэ фестивальтан кэлэн испиппит дуу хантан портан киирэн иһэрбитин өйдүүбүн эмискэ баки миэхэ эрэ туун кэпсээбитэ трагедияны кэпсээбитэ ол оҕолорун өлбүттэрин туһунан ынырык холкутук ынырык боростуойдук кэпсээбитэ ыган таһаарыы через боль инни буолбута простой баатык уже смирись кому киһи инди курдук холку баҕайдык ынырык страшный тугу кэпсээ харахпар көрдөҕүм диэри этин тардыыта и оннук быдан күүстээҕи санаабытым ытыы-ытыы кэпсээһин буолбатах простой бата кэпсээр онно устар хаҕана эмиэ оннук өйдүүгүн оннук гын диир кини булаана онньон им баҕарар була хуох погасить оннук холкутук кэпсээ обычныйдык быдан күүстээх олох Тем более сахаларга сахалар эмиэ сдержанный бааларбат кыдьаҕастарын хаддары долоттаан элбэх киһи тоҥ баатык эппитэ оннук быдан күүстээх диэн ытатаһараата хайыгын де сопротивляйся гынаҕын де актер ытаан киирин бадан да уже атын направление барыта Оттон манна буоллаҕына олох бэйэҥ тулуйа сатыылар Гыналарон. Итинник быдан күүстээҕэ драматургически. Да, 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 да. Шеба это. Онтон да, ити кыһыл таҥаһын ити медальга мөһөөччүк оҥорон билэрди. Ити туохха киллэрбиккин ити вообще кыһыл өҥ элбэх бааты көстөрдө. Именно өҥ диэн туох буолу интуитивно буолу подбор одеждыга алтан туохтарыгар маны маны диэн хайаабыт яркай элеменнар наадалар диэн туох хаки булай атылыспыт костюммут ол таһынан туора яркай наада арый молодежный болар бары хаки булаалахтарына ол иһин кимиэхэ облаанньаҕа эттэҕим дии яркай туохтарда ону маны до маны до касканан хайыы ыытылыр булай бу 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 диэн утверждайдаабытым онтоҕор оннук кыһыл композиционно тахан кэлбитэ а пропадушка ким Шадрин такуйдаабыта кыһыл ыһыттык диэн Он тигити мин хайдара часть себя ууран биэрбитин курдук буолан тахады типа били войне там тыры-пыры и он изменился короче бэйтин ырыппыт уонна те оҕонньорго медалин ылыгар А то это уже вопрос интерпретации көрөөччү хайдах хайы интерпретируйдууруттан буоллаҕа а так инна ну бытовой соҕустук кыһыл хаттык надо кыһыл туохтан оҥорохов конечно фото таҥастан Оны туох ханааттан кинини ини киллэрбиккити ити медаль ула Ата ник традиция бар бут кыһыл кыһыл подур хабискай традиция кыһыл хыттыкка медаль уурааһын туспа маны коробкантан туспа маны ритуал диэбит курдук похоронный торжественность киллэрэ була ону киниме кардык хай мечтайдыр буллаҕа все что я хочу торжественные похороны диэки курдук баарбыттыгы дьаҕастарга оннук кардык эмиэ торжественность киниэхэ наада буоллаҕа ол иһин ол эй арба ханаан кэллим кыһыл сыттык наада эбит диэн этэр бу Антон ити били свадьбалаах дьар уолу эрдилии уоттар кэлэллэрде инне в плане комедияҕа бараннар чуть-чуть били старичок өлбүт киһи индия көрдүк ити ми по сценарий барта баарта да итинник хуоҕата ити кыратык ыныраа тохтон моторканан дьоннор кэлэллэр диэн мотивы тухаммытым ким эрэ кэлэн аһыктах буллаҕа дьэ А функциональная ити сцена ол оҕон ити оҕонньор дьиэтигэр туора абааһы баар диэн ким эрэ кэлэн этиэхтээх этэ буоллаҕа дьэ. Хадьааран уол ону хайаабыт буоллаҕа. Короче, оҕонньор кытта билсиһэригэр төрүөх вспомогательная сцена. Он ким эрэ ол надо было обратить внимание парня, что там кто-то живет диye курдук. И для нагнетания кыратык куттал кэллэриэхтээхтэр буоллаҕа дьэ. Ол иһин олохтоохтор буолуохтарын наада, ол легенда кэпсииргэ. И неожиданное появление, самое неожиданное. И повод тоже должен быть неожиданный. Барыта по накатанной барбатын курдук, банальный баатар. Инди курдук. Эмискэ тургутан ылыы дии курдук. Арыйатын булаҕа. Взбудоражить. Да, да, да. Хас биирдии сыана итинник функциялаах буолуохтаах. Тоҕо эн маны киллэрдиҥ? Просто так буолбатах. Ити сыаналаастахха атын сыана уже хатаан кэлбэт кэнниттэн вагон курдук. Соһоһо дьиэхтаах барытын. Биир сыана биир функцияны толорор. Бытык таах эмэ деталь эрдэттэн токуйдаабытын да. Бытыкка да. Бытык бытык бытык. Уол басаан били А бытык бытыга потом бытыктаах, потом бытыгын коронан бүтэһик уже уларыйгытыгар били аҕатыгар аҕатын Ити бытык темата туохтан хайаабыта? Иван Константиновы буларбытыгар хаацкаҕын ыыт, видеовизиткаҕын ыыт диэбиппит. Ынырыгар ааттаһаннарбыта өйдөөр. Ыытаҕын да уохтуу инник ханаттара ханаттара өркөннөн мөҕүллэрэ мөҕүллэ ыыппыта наконец-то. Аны бытыктаатабынык. Хаҥы үүнэн эрэр. Хадары забавный баата. Үтүө күннэн туора диэбитэ. Аны кимнин Шандурдун көрөн баран о инди бытык тема эбит индир. Маны хаалларыбыт точно индиэбитэ. Кини тухайы булай сразу персонаж туфтихов характерный боларын сразу көрө берер бакын. Для персонажа мандык надо бит Ону мин сразу сценарийга синнибэйдээн биэрбитим. Бытык исинник оҕо баай харайдаах бытык үүнэр хитир була улаата улахан курдук көстө хатыыр тоҕон көстө хатыыр аҕатыттан туспа бара хатыыр независимость буола хатыыр инде хотя он зависимый буолла киндиэтэ кэлэн олорор үллээбэт ханна да барга хуох гынан баран демонстративно мин улахаммын энииттэн тутулугум суох диэн көрдөрө сатыыр була это конфликт уже психологический онтон бүтэһигэр иллэһэригэр символ конфликта хоох гыныахха наада и уже бэйэтэ бэйэтинэн олорор гынан баран хараҕыттан көрөбүт кини уже улааппыт уже эр киһи курдук көстөр хотя элемента этого взрослости нет типа тас тас көстүү хымыйа туох ботах фейк маска да да кэтэн баран бэйэтин уһуллаҕа дии естественный буолар да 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 круто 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 типа чона барыта алҕастан маннык идея курдук кэлбитин үчүгэйдик маннык трансформирдан уже туһанан иһэр идея барыта алҕаска кэлэр була эдиттэн ханна папал эниэхэ бэриннэ ыган таарбахан гынан баран ушуу курдук из окружающего туханан круто круто уу курдук көрсөн халбаҥнааҥҥын бартын туһанан дьайханан айылҕа көстүүтүн иҥин бартын Ото в плане саундтрека Моисей Кобяков эдеттен бар диэн ахпытым баҕа эйигин типа истэммин даже мин хараазы Ити бүтэһик ырыата барыт хаартыскалар диэн эбээтин туһун ыллыыр. Ити ырыа уруккатын баарыта. Аа, атын бөкөхнәләмән башит булбута ити бәтүр бер Ити кэнники уруйбут. Аа. Уже киинэ монтажтан билген кэнниттэн. Ну, крутой идея. Вообще стопроцентное попадание, да? Вообще, ну, крутой идея. Рабочий монтажка уже музыка примерно музыка турарталыын. Температмический хайырын курдук по настроению и температмический. Аны ол рабочий хас трек иһиннэр таким Моисей еще до съемок. Сценарий да инниттен. Олох эрдэ записьтан финаллерыны, хаартыскалары, тоҕо диэн съемкаҕа хайыахтаатыҥ бу. Уже баар буолун наада буолла. Плюс онно ыллыахтаах була түһэрин курдук. И примерно колбаса аранжировка. Он записана барыппыт, кэсэппит, хайаабыппыт и какой-то момент укулеле буолуохтаах диэн туох өйдөбүлгэ кэлбит, идея кэлбитэ. Муора, ини хадар билим. Астыккай туох биэрбит Гавайи дии курдук ощущение берер. Аны баанньабыт мин укулелеҕа хатаан аанньыбын индин эппитэ. Он Моисей сразу бырыан ача укулелены хайыахпыт индиэбитэ. И хаста укулеленин хит ырыалара иһиннэрбитэ. Манныктар бааллар диэн. Аны мин качайдан бараммын уже диалогка киирэрбэр истэ-истэбин хайаабытым по настроению эти музыкаларга. олоҕуран хоруйбутум. Ну, настроение фильме уже баар этэ. И бу сценаҕа бу маннык музыка киирэр иҥин диэн уже музыка начинается, музыка заканчивается иҥин диэн. Уже монтажтаммыт туох сценарийга киирбитэ төбөбөр. Уже музыкатын барыта бар. И потом уже монтажтаан баран, ол, ол же музыкаҕа хайыыбын бу монтажтыыбын. И потом оннук же темпоритмнаах ырыаны суруйар Моисей. Оннук же настроениелаах и темпоритмические тактара оннук же ритмнаах ырыаны суруйар кини. Оннук же настроениелаах просто мелодия таатын. Круто. Секреты бар кэсээригин мылайн. Это еще и вопрос трейдовым. Еще и А так ити мелодиятын уруккаттан кини наработка бар диэн иһитиннэрбитэ миэхэ маннык ол рабочий саундтрекпын истэн баран миэхэ маннык пример хит надо до Хит. Короче, в остальных местах музыкальное оформление было. Тыла Музыка без слов, бара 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 бу кусок мандык трек, бу кусок мандык трек тимли. Примерно расчеты элбэх музыка хорлар. Онно эти балыктыр сценаларыгар ол ырыа бардаҕа дьэ. Аны просто музыка хатаммат онно. Моисей бэтэппитэ. Аныскига музыка тураттар буолха просто музыканы туруор ырыа турардахына ол хатын диир ол ырыаҕа без слов музыка бассыбат короче кэлин онон уларпахын ырыаны ырыанан эрэ олордуоххун аны токуйдаатыбыт токуйдаатыбыт просто музыка барбат чачаҕына ырыа хоруйа ханаада диэн буолбута киэһэ хойуппаҕай олорон студияҕа кэсэппит Ладно, ырыа хоруйа диэн Маннык же хит надо. Сей. Олордо олордо онтон. Миэхэ наработка баара диэбитэ. Иһитиннэрдэ короче. Или даже наигрывайдаабыта. Запись тамматах. Тохтара диэтэ уонна телефон запись холбоото. Именно анньаны иһитиннэрдэ наигрывайдаан. И чуть-чуть. Буойун хайыр уонна куолаһынан примерно на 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 та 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 ыллаата куплет и припев записьтаата аны ылан ватсабынан Валентиҥҥа ыытыы Валентин надо индиэтим тыл хоһоон надо диир Моисей Мило Макаров мелодията бар хоһоон эрэ надо ырыа таххарыгар диир Моисей аны ол проигрыштаан баран записьтаата аны ватсабынан хойуп баҕайы аҕыска да хаска да киэһэ Валентин Макаровка ыытаастыбыт кэрэйгэ үлэлэстэхпит де полный ырыаны хоруйдаҕа дьонно барыта боростой баай хадабли норуокка барыах баай ырыалар де тыллара ол иһин Валентин көмөлөһүө инньэммин ыыттыбыт уонна эрийэ сатаатыбыт ылбат этэ гастролга сылдьыбыттара ол иһин спектакль буолтар быһылаайын диэтибит Ол иһин сообщение көрдө Валентин срочно хаһан надо ылан бу киинэҕэ примерно киинэ тематикатын билэр этэ аҕыйах кадры көрбүтэ ылан ыытаастыбыт оны да баран ужиннан кэлиэхэйин диэтибит Моисейдин хойпаай баран аһаан кэллибит кэлиэхпитигэр дылы биир чаас иһигэр лови Нифига. Иэйиитэ киирэн хаалбыт. Киэһэ гастрол кэнниттэн уже утуйаары сыталлар буллаҕа дии. Аны мелодиятын истибит. Оны примерно картинка бар муора кадрдара. Тема тематын билэр оҕонньор уонна эдэр уол Оны туох киирэн хаалбыт, иэйиитэ киирэн хаалбыт. Оны ылан уже текстин ыытар, Он ребята наигрывайдыр, напевайдыр, маннык ылланар диэн. Та-та-та-та, та-та-та-та-та. Аны кэлэр оннук запись Моисей о индията сразу записьтанан барда. Бэйэм үөрэтэрбэр, истэрбэр запись надо диир булай. Ол иһин рабочий запись хохийыр. Бээтин уже записывайдыр. Онун тыгатын истэр. Дэлби үөрэтэр үөрэтэр. Онтон кэлин нормально записьтанат уонна нормально аранжировка оҥоробут. Короче, ынык түргэн этэ ол. Иэйии диэн оннук. Ынырык астык итинник моменнар в творчестве олох Тем более музыка. Азарка киирэн хаалан. Да, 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 да. Туохха кэрэлгэ эмиэ оннук момент баар этэ. Ну, кэрэ ырыалара вообще радионан барбыттара айды. Крутой проект. Так. Мен дьүөтүн кыһан да киирбэт сэтэх вопростаахпын ылатты күнү туһанан ыйытан иһэ Маны кэнники маны ыйыппакка хаалбыппын. Можно помедленнее я записываю. Та туора барта. Бу пока блин айбар туох киирэр. Аата мен дьүөркүн хаһан да киирбэт. Кылгас хавастык хаттан бу күнү. Оттон мен ол как раз записьтанар күммүтүгэр ырыа записьтыр күммүтүгэр укулеле диэн быһаардыбыт. И записьтан бар студияттан баран испитим. Саха фильмҥа дылы. И уже укулеленнан маннык хада представляйдыр буллаҕым сыананы. И эти туох күн киирэр сыаната барбыт лодкалаах. Примерно оннук представляйдаабытым ити сыананы. Уонна укулеленнан тугу эрэ дьээбэлээн ыллыыр диэн. И строчкатын айбытым. Мин үрдүбэр күн тыгар, кини хаһан да киирбэт. Байбал оҕонньор утуйа барда, кини хаһан да өлбөт. Четверостишие курдук шутка курдук хоруйан баран группаҕа иныппытым. Маннык инди куд ха-ха инди куд. И оннук же хаалан хаалбыта. Ну ити ырыа строчкалара дии курдук. Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт. Строчка из песни. Ону типа ким ким даҕаны эн хаахун индивахтара да типа Постоянно дииллэр буолла. Биир тыл надо индиве курдук. Постоянно дииллэр. Наоборот уһуна будан хайдары киирэр курдук те. Атыны токуйдохпут пока мынык болдун индиэн диэн баран үөрэнэн үөрэнэн уже атын хайдахта хатан токуйдаммат болон хаалбыта. Нуччалыытыгар баар кылгаһа токуйдуохпут может ищу надежду индикин москвич табаарыстарбыт Эс ишибит надо уже маннык киинэҕэ дьиэм этайын диир. Ищу надежду диэн непонятно индиутер. Вообще хаста попадание баар дии бу киинэҕэ. Типа аата, музыката, эти артыыстарыҥ, локацияҥ. Вот сибир секрет. Исинник эффект бар. Туора үчүгэй проект буолаарыгыт наҕана киинэ. Бэйэтэ бэйэтин оҥостун барар. Космический интернет. Үчүгэй проект буолаары гыннаҕына инник вначале туох хаста случайные туох случайные не случайные знак көрдүк короче случайно туората буллар онтон случайно эми туора хастаннык знак хаятахан все бу киинэ до конца табыллар эбит уже холку буолаала киинэ уже бээтэ бээтин оҥостон И наадалаах дьоннорун кэлэллэр, айылҕан туран биэрэр. Олох невероятно олох ынырык проблема на волоске турар булаайа. Все пропало инде кыдык хим бир внутренне билаан. Хим бир хатанар. Ону билбэт дьоннор паникалыыллар хан. Все что ли инде кыдык. Эн была внутренне билаан. Хим бир хатана. Хайдах хатаны хуай. Уже от тебя ничего не зависит буоллаҕа дии. Үөһэттэн уже быһаарыллан турар. Все уже. Внутренне билэҕин, по инерции бүтэкки баран иһэбиттен. Антон маннык буолбат да, типа, идеминен дибер күн хаһан да, шею бата табылынна, антон будущий проектка что-то оннук магия нету, типа, мен дибер күн хаһан да курдук. Болон сөп. Да. Эти кружканы көрбүтүҥ? Да, да. Раз, раз на раз не приходится. Табыллыат проект эми болон сөп. Тоҕо диэн именно эн заслугаҥ буолбатах. Загоняйсыгын алыхына була. Бэн. Что-то где-то не то, не то, уже үөһэттэн уже айдырылыбатах эбит инди курдук бэҕин законнан. Надеюсь, оннук буолбат ини. Ну, бэҕин хайыхына. Табыллыбат проект уже на уровне сценария табыллыбат. Идея кэлэр. О, инник кудук. Ону структурно до сценария, до завершенной истории тукуйдуу сатаатаххына барбат. Үөскээбэт даҕаны. Жизнь не зарождается дии курдук. Онтон сценарийгын түшүбэт хөрүйэстэххин уже хамсаатаҕа дии. Тоҕо уже барарба. Онтон да холобура эн картинканы холобур чучустуйдуурун операторы кытта үлэ хайдах барарый? Холобура эн Семен Аманатов те типа маннык батах деген холобура Манныгар манныккын диэни хайдах быһаараҕыный? Ду типа Семен кадр ылбыта четкой бай это типа вообще Семен бэйэтэ оннук кадры көрөр этэ хайдах этэ ду? Ону ханда конфликт буолбутун өйдөөбөппүн. Тоҕо диэн үлэлээбиппит ырааттаҕа дии. Почти все время Аманатовтыын үлэлиибин. Уже тандем буолбуппут ырааттаҕа дии. Ол иһин бэйэбин өрүскэ билсэбит. Чувствуйдуут, ол иһин туох да конфликт таххыбат. Уонна Раскадровкатын уже мин бэйэм оҥорум. Ну, хайыр, доверяйдыр. Ол иһин мин монтаж, как монтажер уруһуйдуубун. Маннык-маннык-маннык кадрдар наадалар оччоҕуна температмический ший буолуо диэн. Уже маннык бэлэм туох раскадровкалаах кэлим, кини көрөр, тугу устабытый диир. Көрдө. И в рамках заданной задачи уже кини уотунан уруһуйдуур, композиционно, но туох да конфликт үөскээбэт атыннык устуохха инньэ. Круто, круто. Ну, тугу да по камере көрбүтүҥ буолуо, простой батык решениелаах. Классика, как мы говорим, паш, паш, паш. Да, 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 да. Общий восьмерка, деталь. Все. Это базовый Базовые истины, прописные истины. Истины аманат бэйэтэ үөрпүт итинник. Ничего лишнего. Классика. Итинник, ну, будан үчүгэй, хаһан баҕар үчүгэй. Да, бэйэтин киинэн тыллык барта. Ну, уопсайынан, а так били операторскай туора приемнар маннык көтөн кэлэр, онно киирэр, ман хайыыр, маннык, маннык, маннык индиан. Задачалаах буоллаҕына эрэ киинэҕэ итинник наадата суох. Да, задачалаах эрэ буоллаҕына оннук хамсатах була камера. Холобура, ол жити китобойга, холобура, батыһа-батыһа дьэ камера, онтон били островка тиийбитин кэннэ сразу чувствуешь, чем боком атын камера кэлэр, полицейский тахан кэлэр Онно сразу же что-то другое иһэр диэн билэҕин диэ. Ини курдук холобура Ну, драматургическая задача. Решениелаах буохтаах. Ани мин маннык хатыыбын диэн буолуохтаах буолуохта. Итинник туох эффект бар операторга өскөтүн кини хаҥа игрушкаламмыт буоллаҕына. Да, да, да. Мен стабилизатор ылынным. Урут ол даже туох слайдер хаҕына онтон баар оннук ошибкалары көрөрүтүм. О, слайдердан бартын слайдердан устуом. Атиес, атиес. Либо же коптер. Туда-сюда. Ким иилерге тоҕо маннык гынааны Или тоҕо ес атиес оҥороҕун драматургически неоправданный Да, да, да. Зачем? Как монтажер уже көрөн Монтажы киирэ холобур мин кэнники киинэлэргэ маннык били көрөбүн монтажтын типа маннык герой маннык баран следующий картинка бу манна барбытын кэннэ маннык персонажын онно хотят но уже общий плантан дальний плантан инди киһи маннык зрителе хараҕын маннык киинэҕэ маннык киирэ алтаахын батта инне холобура төһө инни раскадровкаҕар эмиэ олох четко оҥороҕун да типа бу маннык бара онтон следующий кадр монтажланар там тыры пыры полностью перед съемками полностью уруһуйдуугар раскадровка оҥороргор как между сценами стыкуется диэн бэрбиэккэлиигин А то барта кумаха көстөн турар буллаҕа все придумано осталось только снять тем раскадровкаҕа И бу сцена, ол кэнтэн бу сцена кэлэр. Ону между ними ол бу бүтэһик кадра уонна бу сцена бастакы кадра монтажтанар ду диэн время от времени сверяйся гыныахха Ону это көрөрө эмиэ ханады булла ди. Устубакка Вот, допустим, картинканан. Или көрөҕүн ди бу сцена. Бу сценаҕа бүтэһигэр бу киһи мэлтэйэр харайынан бүтэр. Аныскы сыана оннук же мэлтэйэр харайын аҕалнаҕына. А, да, конечно. Хайдах маннык монтажтаныҕай не получается. Но Кат булалар кудук. Классика устар буоллахына. Общий средний-средний плюс деталь. Оннук ошибка хаһан да буолбат. Тоҕо у тебя всегда есть общий план. Не ошибешься. Ол иһин итинник классика баар буоллаҕа Общий средний-средний восьмерка. Но хороҕо баар буолааччы оннук бу общийын бүтэр уонна бу общийын между собой монтажтаммат диэн на уровне раскадровки көстөн кэлэр косяк баара. Ол иһин так хайдах маны переходтуубунуй диэн уже мын токуйдуубун остуолга олорон. Ону барытын токуйдаан токуйдаан баран уже осталось только снять на площадке кэлэн ньамахтаммаххын или устааһан бараҥҥын монтажка кэлэҥҥин оо инде бахан Самое главное подготовительный этап. Төһө шүдүбэтинэн очоннун киинин үшүй буолар. Айкы, бу вообще истелер оннун салайдым де. Маны зрительдер эме төһө курдук үлэлииргитин биллэхтэрэ айды. Вообще, эссе туолай да да мен дир кибекке. А, фестивале тух паразитны кытта маннык хаста туох кисип кытта. Ну, конечно же, другой уровень был, паразиты, но позже хону кытта хайдах маны чисто маны нравился ду. Лично кинини көрбөтөхпүт. Паразитны кытта туохха Австралияга АПСа Asian Pacific туох диэн. Апса. Ты, короче, Азиатско-Тихоокеанский киноакадемия, короче, туогар. Киноакадемия, это как Оскар. Оскар это американская киноакадемия, биир дойду иһигэр. А Азиатско-Тихоокеанская 70 стран. Видишь уровень? Дигинен быдан үрдүк Оскардаҕа. Оскарын просто популярный буллаҕа Ага. А по уровню конкурса апсы быдан үрдүк. Тоҕо диэн хэттон дойду киирэр. Азиатско-Тихоокеанский бу биһидик короче. Азия уонна аллара туохха дылы. Австралия, Нью-Зеланд. Онно хайдах ата паразит ылбыта эһи кинен Биһи арас-арас категорияҕа хаддер булахпыт туохтар хаста категориялар ну программалар баалар кинилэр кинилэр атын открытый конкуренции Ох, биир программа бутаҕат параллельный программа биһиэнэ туора ЮНЕСКО диэн кинилэр буоллаан основной программа быһылаатылар но факт что биир туохха биир фестивальга сырыттахпыт де онно дьоххо бээтэ кэлбэтэх этэ ким это был продюсер один из продюсеров Да. Ага. Один из продюсеров это. Ну? Ох, продюсер это. Майгынны просто очкалах киһи. Бэйэтэ лично кэлбэтэх ата. Ол киһи американалар олорор Батта. Короче, именно ол фестиваль бэйэтэ хатан кэлбэтэх продюсерный о продюсерын кытта хааска түспүт. Өссө кимнин лично билсибитим сценарист Пылающий корейское кино Пылающий демон. Пылающий крутой кино. Ол сценариһа кыыс баар этэ. Биһини бүтэр за год раньше хайаатаҕа дии призер буоллаҕа дии. Ол иһин быһыл кини уже жюрига баар этэ. Он кэлин кэсэппит там. Ты, короче, можно... Вообще, Ынырык кырбай дьоннор быстро дьон. Ой, кини что ли? Дикий, да? Каталыкын көрө-көрө. О, кини дьэрэй Интересный бай. Кэлэн хайыы Понжаха кэлбитэ буолда. Кине. Не, вряд ли. Да. Вряд ли. А так ол паразит киһитигэр баран, о, поздравляю, имя опыт. Круто, круто, круто. Хаттахтар да. Уонна параллельно казахтар баатылар. Тиким Айка актрисата. Олору кытта олох олору кытта олох товарсыспыт. Түрктер диэн олох тусалыр этибит. Итинник фестиваль еще итинник личные контакты. Фестивальга киирээһин иҥин барыта билсииним бар. Просто на почта ылан заявка ыытаастаххына ким да булан көрбөтүм. Барыта на личных связях. Ол иһин дьиэххэ наада, билсиэххэ наада. Саханыгар фестивальга эмиэ бизнес туора буолбута мероприятие. Ону эмиэ ити теманы кэсиппиттэрэ. Ону кэпсииллэр этэ. Тренинг курдук. Олох бэйэбэр быраабыла курдук хайыыбын диэн. Эми атын киношниктар был продюсердэрин. Конечно, бары интроверттарбыт иҥин. Но бэйэбин олох хайыыбын күүһүлээн туран дии курдук бүгүн хас эрэ киһини кытта билсиэхтээхпин, хас эрэ визитка түҥэтиэхтээхпин, күүспүнэн баран туҥкуйан туран киһиэхэ кэлэммин кэпсэтиэхтээхпин. Шанс ба? Уонна проекпын кэпсиэхтээхпин диэн. Оннук установка баар эбит. Ол бээлэрин адьаталлар. Ону туох деловой контакт олохтуурга үөрэнэллэр бээлэрин күүстэринэн. Оннук быраабыла баар эбит. Ол иһин ханна ты? Канадаҕа дуу, ханна да ынырык айдаана оннук деловой вечеринкаҕа кэлэҕин олох улей кудук миэхэ олох мынык кошмар кудук ынырык оҕону хаҥыран барыта мини презентация кимэр тутан кэл манна мин мандыкпын мандыкпын кэпсээн эн наадый наадыйма кэпсиэн наада кини уонна визитканы туттара уонна для вежливости аҕыйах вопрос ыйытар оттон кимҥин эн визиткаҕын зато потом ол визиткаларын уже үлэлиэххэ ол иһин страшный туох турар гул турар кысталлах баай короче биһи кырдык ай буолбатах да онтон иккис проект кыттан долгуйаҕын да аха. Уже уровень үрдэн хаалла. Да, спрос. Бюджеппыт үрдэн хаалла. Тобуна эн кинен ден хим бир Аны синдром второго фильма диэн бар. Хаамый кытталлах. Хатыныыра, хатынымыыра, ким да билбэт. Аны ожиданиетан үрдүк, ханна билбэхин. Аты билигин ким диэн кините Петя Петяны кытта Холодное золото. Да, да, иннен продюсер. Сценарийнер хуруйсубутум. Два автора сценарий, ол Петялын иккин хуруйдахпыт. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Про феминизм особенно в Голливуде. Хайдах сыһынаһаҕаны инне? Голливудка буолбут тоже политика буллаҕа дьэ. Быйылы быһа айдаатылар бу тэтинник туох баҕа буолла народные волнения баҕа на почве расизма. Конечно. Опять же, эти хайп темата. Аһара, аһара барааһын. Онтон сылтаан инник туохтар киирдилэр быһылаах тиһаныгын. Браво Онтон ну, феминизм аһара барыы бар, конечно. Туохтар европейский фестивальдарга хасары бырыһыана женскай буолуохтаах немножко дурдум оҕус аһара бар гынан баран isi диэки итинник проблема баар быһыылаах ити биһиэхэ хадар ишибат сыһыанна туохтааҕа инник курдук холобур Европаҕа Финляндияҕа фестивальга финнар саамнарга онно эмиэ итинник открытый круглый столга кыттыбытым женщин режиссеры ну короче женщин в кино диэн Аны тохсенке оса тохсен мустагатыгынна тула кэпсэтии это топик и типа проблемы какие проблемы Индии кудук все нормально Индия кудук кэпсэтаабына онтон атыттар мы должны бороться за наши права Индия хайылар буллаҕа дьэ Ол антах оччо эр дьоннор ушумуляйдыллар Ону кэлин ыйыппытым ол фестиваль хотуна ол күн хуоҕата просто атын туха мероприятие бараалбыта организатор кини буоллаҕа дьэ ону кэлин ону ыйыппытым переводчикпын кытта кэсчэ олоруппут мээнэ ханна эрэ isi проблеманы өйдөөбөтүм диэтэҕим дьэ биһиэхэ оннук улахан проблема суох тоҕоннук наһаа айыгытый диэбит курдук Именно в кино диэн бу. Ага. Типа, так ли необходимо защищать права женщин в кино, инди курдук. Это борьба курдук. Да. Профессияны арахсабыт тиим была. Ханныгар профессияға дьахталлар үчүгүйдэр в силу мозга, особенности мозга. Ханныгар профессия техническая түер эр дьоннор үчүгүйдэр. Конечно, маскадаҕа хаҥар киһи үчүгэй була диэбит. Онтон холобур второй режиссер монтаж интуитивно оҕус буоллаҕа үлэ ынырык элбэх многофункциональность инди курдук итинниккэ үчүгэйлэр үчүгэйдэр художник допустим локация туруорааһыҥҥа эмиэ интуитивно кыргыттар ордуктар гример костюмер наһаа эр киһи профессиялара бутах оннук нормально арахсыка буоллаҕа ким тугу хатыырынан анаан дьэ эр дьонум бээбиттэр дьахталлар наадалар иннем батах буоллаҕа дьэ ат кинилэргэ наһаандык баар ону тоҕондугуй диэн ыйыттаҕым дьэ проблема что ли диэн аны а у вас там все нормально диир эһиэхэ оннук проблема суох диир саха киинин билбитэ ырааттаҕа дьэ эһиэхэ оннук проблема суох биһиэхэ баар диир Тоҕо диэн исторически кинилэргэ то ли из-за христианства, то ли из-за чего в общественном строе ынырыгар дьахталлар туохтар подавляйся эбит исторически. Ты женщина, у тебя нет прав. Право голосовать, право работать. Постоянно через борьбу приходилось доказывать те, куда. И бу дьэ кэлэн хайыһатыгар ол-бу сфераҕа хара күүстэринэн айдаарын туран, аахсан туран хайыһатыыллар. Женщина тоже имеет право диэн. Тоҕо диэн кинилэргэ оннук проблема баар эбит. Биһиэхэ суох. Окей. Онтон допустим, вот типа технически да киини устааччыларга ата сюжетно, сценарно жестко вообще мересүү персонажтар баалар бата Капитан Марвел, Мулан, холобур бүтэһик Мулан көрдүм. Көрбөтөҕүм. Ужас, ужас. Да? Вообще. Вообще олох. Это уже расчет бараллаҕа не творчество, а уже политический расчет. Ол иһин Чисто чүөчэ, чисто даже били хаамын курдук генераллара хай-хай давай мунан энинники бар ты веди нас и кэнниэн дьаллар дьоннорун диэби курдук. Да. Вообще капитан Марвелами вообще мересиота вообще хотторбот даҕаны хайаабат даҕаны бартын билэн олорон. Ну вот, короче, творчество и политика или расчет аны кыттыстаҕына сразу көстөн Да. мэһэйдэһэн киирмэр. Вообще Ол өттүн биһиэхэ олох үчүгэйбит диэн. Туох да проблема Ылда дустаһабытын Оча биһи типа манна бараммыт типа кини акаалар диye куду ханыбыппы да или там реальная проблема буолду чаҕына. Дьиҥнээхтик проблема баар эбит общественный строй. Оннук буоллаҕа дьэ. Ол дэлэҕэ туох буолла да охота на ведьмы в культуре. Биһиэхэ оннук история бүтэр оннук этап баар этэ да именно дьахталлары хайаһан. Вот биһиэхэ эмиэ чуть ону чөчө дьиэҕэ олорохтоох диэбит курдук баарбыт чутка. Я бы не сказала. Традиционно туох таҥаһынан да көрдөххүнэ убранство дьахтар өрө тутуллар диye. По сравнению с другими культурами, саха культуратыгар дьахтар олох үөһэ сылдьар маннык. Там больше мама буолу, ийэ буолу диye. Ну, ийэ диэн, видишь, айыыларбыт, аан алахчын, там долбархтун диye кудук барыта мынык дьахтар обраһа ийэ, мынык священный диэн. Даже саха дьахтар таҥаралаах диэн выражение бар. Биһи культурабытар оннук туох дьахтар өрө тутуллар. Оппутулар ятырар эбит. Мукаддатай халлан көхөтөдө барыта. Атках болу. А, вообще были улары постоянно. Короче, биһи культурабыт оннук туоҕабыт. Более демократичный эбит дии санаат. Тоҕо мусульманствоҕа вообще молчи женщина буолла. Үгүс культураҕа вообще дьахтар туох да бырааба суох. Христианствоҕа эмиэ олох дьахтар олох грешница, блудница, оннук-маннык низшие существо дии курдук. Билигин туох баа дьоннор бааллар батта били феминизм как феминистка буола хатыыр дьоннор эмиэ бааллар батта типа подражает дааһын курдук эмиэ баар буоларбыт чоҕуна. Интернет хадулла глобализация хайыда хух булай. Особенно оҕолорго. Ис иһиттэн биһиэхэ бээбитигэр оннук проблема хух. Хохпутта. Үлэҕэ лааһыҥҥын дьахтарбытта. Наоборот, наоборот, Все познается в сравнении. Андыйдын бартын кэрийдим, биһир баҕатын көрдүм. Биир уруккутун курдук саха эрэ хаамый үчүгэй. Это мин племянницаларбын этэ объективно саха эрэ хаамый үчүгэй диин аан дойду үрдүнэн хаамый үчүгэй сир аспыт минньигэһэ айылҕабыт үчүгэйэ плотность населения мегаполис курдук аа элбэх киһи буолбатах даже пандемия да өттүттэн эти психологический комфорт феминизм не феминизм барыта олох биһиэхэ хаамый хаптылах Золотая середина, да. Наһаччы дойдуга олоробут тиһадын. Так что, объективно оннук тиһадын. Тоҕо кухня да түттэн атын дойдуларга сылдьаҕын. Олох ахтан аҕай кэлэҕин. Тоҕо хаддара барт хаддара хаддара кухоммай. Эт өттүттэн даҕаны амтана да хугуттан. Короче, хаддара барта дьикти баҕай. Ата атын омуктар эмиэ маннык атын эмиэ киилэр былай. Даже бүгүн кэпсэттибит. Даже исследование оҥорбуттар эбит. Дөлүһүөн, ну, отоннору исследуйдан көрбүттэр. Онно ол покупной атын регионтан кэлэр отоннор витамин С концентрацията уонна Саха сирин киэнэ, допустим, допустим, 30, биһиэнэ за тысячу диэки. Да? Дэтиҥ? Наская, Биһиэнэ барыта олох амтаннаах, симэһиннээх, концентрированно барыта маннык түмүллэн Да. тоҕо диэн маннык тыйыс дойдуга олох концентрат буоллаҕа дьэ. Да. Барытыгар оннук. Оннук же холобура тон ти Голливуд туһунан кэсэппиччэ эн киинэҥ Оскарга киирэ сыппыта да? Собибору быттара да? Или Ити тойон кыл кэнэ. Э, тойон кыл Тойон кыл сылыгар оннук кэпсэтии баар этэ. Ким Кирилл Разлогов хайаабыта, открыто хоруйбута. Оскарский комитетка сүбэлиэм этэ. Быйыл ити киинэ барара үтү буоллар диэн самый достойный царь птица гынан баран билэбин обстановка хайдаҕын ол иһин хаһан да оннук решение ылыныахтара гынан баран мин быһаарарым туолар оннук хайыам этэ диэн хоруйбута ынырык үчүгэйдик хоруйбута истэргэ ынырык үчүгэй буолла ону иһин биир политический собибор бардаҕа А так шанс баар этэ. Если бы Разлогов кырдык дьоннор быһаараллара эбит буоллар, политически такуйдаан, то биһи как раз, блин, Оскар политикалар хайыбитте, хөптүөһэбитте. Мы цветные, мы меньшинство, да? Да, да, да. А что, блин, пугалаға есть шанс, Блин, быдан шанстаах билиһи. От России барарга. Тоҕо диэн чисто муччулар кинилэр уже хаяныр. Ити быраабылаһа өттүө сөп болан хаалар. Ол иһин в сторону цветных национальных типа да чаны типа головой улахана вообще да обязательно ник тем батах була или или дем батахпытын да вообще браволлары просто или цветной киһи туһунан буолуохта или какие-то меньшинства или там про женщин дии кудук на выбор или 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 туора проблемалаах. Ну, инник вообще читерская вот. Холовит ким дикин бар человек, который изменил все. Өптүн? Эми типа венецианский. Удивил всех да. Ага, удивил всех. Жача тох болан кала. Рагынан жар онна бәтин чөчү болар короче. Это истибитим гамба каблета. Ол кинеға мен жестко хейтахты типа чисто для этого Конъюнктура, да? Да, типа фестивальга каярыгыт, анраңгаланга аудиторияга гүлдихраа көрейін курдук холобура. Инник темалар эме баалар дедим. Биһин ханнык биһиэхэ по сути киинени яннастыбаттар бу. Биһиэхэ зритель маннык ирдэбилэ үрдүк. Он биһи истэбит зрители. Аны олоххо хуоҕа көрдөрдөххүнэ кыһыраллар. Да, конечно. Ол иһин туох туох вежливых рукавицах ол иһин сахакин планката иһин биир үрдүккэ сылдьабыт. Маннык налево направо барбыт. Холобур Германияҕа биир фестивальга сылдьыбытым. Онно хас биирдии киинэ кэнниттэн Q&A диэн question and answers вопрос-ответ диэн ну общение залым буолар. Ону режиссерды таханнар кэпсэтэллэр дьону кытта. Үчүгэй фестиваль барыта зрительскай баай кииннэр кэлбиттэрэ. Фестиваль фильмов Восточной Европы диэн. Там Чехия, Словения, Индия курдук интэриэһинэй баа. Онно биир киинэ барытын сөбүлээбитим. Биир икки киинэтин ураты барытын сөбүлээбитим. Ол мөлтөх киинэлэргэ ынырык тоска киинэни көрбүтүм. Туох да музыката суох, туох да улахан буолан испэт, олох киин тыына хаайтаран бары утуйа олороллорун диэки нэһиилэ тулуйан көрбүппүт, ону бүтэһигэр режиссер тахар буоллаҕа дьэ. Он дьоннор ыйыппыттара ну, в вашей стране зрители как восприняли диир буоллаҕа дьэ этот фильм. Аны киһибит туох диирий? А сейчас вообще кино никто не смотрит, так что какая разница? Бүттүт. Ачча тоҕо устаҕаны киинэ вообще. Киинэни ким да көрбөт, ол иһин какая разница диэн посыллаах устуут. Хадин кулун Чисто фестивальга фестивальга эрэ костюмета диэн фестивальга эрэ анаан устуут диэн Странно. Зачем? Биһиэхэ наоборот было, скорее всего. Ол иһин биһи туох буолуохпут дэ. Зрительтэн тутулуктаахпыт. Касс кассаттан хаччыын халяву кэлбэт буоллаҕай. Кассовых сборов эрэ дьон хамнаһа кэлэр буоллаҕай. Байалаах элбэх дьон хара көлөһүнэ кассовый туохтан билеттэн төлөнөр буоллаҕай. Ол иһин эн тутулуктааххын зрительтэн. Ол иһин оннук сыһыан хайдах да буолар кыаҕа суох. Да. Вот это тугу пугаланы хитро ита. Чем блин, эмиэ да почти шансов нет буолла антах политика атын буоллаҕына. Билбэтим быйыл хайдах буоларын. Хин халгын хапсааты буоллаҕа Ити кинотаврга дьигэй да? Кинотаврга конкурска ылбыттара даҕаны уже событие. Уже событие этэ бастаан ди. Хас хас тыһыл тухары ылбат этилэр. Аха. Тэһэнэн диэххэ. Да. Эһиг а тоннуччикин тубуотахпат индии курдук. Олох чугаһаппат этилэр. Инне хим бир система накопления был хим хакалар хасылай шей кине таханас тахачы колор булары минен дибе ким дехи бет онтон бу бугла калар экинчи все таки сахалар шуйдер бит тема бу. тиийбитэ буолуо. Хин хаятахпыт да. Да. Обескачи буолуо Гынан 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 гынан. Да, да. Целенаправленная систематическая работа. Сарданы Савиной. Политика была эмиэ мындыка туох ходы устраивать. Бастаан туох нет пророка в своем отечестве. Бастаан омук сиригэр хайыахын наада, аатырыахын наада. Атын фестивалларга оннук сырыттахпыт Берлин, Пусан, там, Австралия улахан фестивалларынан оо хахайын табаар эбитин диэн хайыылар булаҕа сөҕөн махтайан маннык кинематография онтон биирдэ ол омук сиригэр сылдьан Кирилл Разлогов хэп буолуо эһи дойдугут тик көрүҥ диир буолла премьераны биһиэхэ биэриҥ оннук царь птица ол московскай кииралар уонна хотайар сырады онтон иккис сылыгар Московскайга биэрэбит дуу, ханна эмит атыҥҥа дуу Карловы баарыйын диye кудук миигиттэн уже ыйыталлар бу. Биһиэхэ уже хайдар маннык отношение бар. Это, это случайно инди кудук Москваҕа один раз с кем не бывает инди кудук. Ол иһин надо было подтвердить результат. Именно Сахафильм репутацията буоллаҕа. Ол иһин давай еще раз тем буолбута. Хотя, конечно, иккистээн гран-при биэрбэттэрэ биллэр этэ. Он билэн туран хайаабыппыт хоруйан. Нууччаларга маннык өйдөрүгэр хатаналарын курдук сахалар бааллар диэн. Эһиил биле кимден наадыйбах хааллаҕа дии. Онно случайно хотаашпиттэр аха индилик. Биирдэ фотограф тахааска түһэрбэт, интервью да ылбаттар. Билбэх хааллар булай. Онно иккистээн кэлбиппитигэр дьэ бабат диилэр булай. Уже внимание барта биһиэхэ. Фестиваль тухары звездалар курдук сылдьабыт. Ол Степаны батыһа сылдьаллар, миигин эмиэ көрөн билэллэр, инник олох. Совсем друг, видишь, уже политика. Онтон Онтон иккистээх хайадыбыт. Онтон бу Онтон аныгы уже туох атын кинилэргэ уже суол уже отношение другое олох. Олох атыннык көрөллөр. Уже билэллэр бу якутское кино сахалар кино. Серьезно сыһаналар бу. Короче, хас биирдии киинэ туга результата атын кииннэргэ эмиэ дьайар. Ол иһин командная работа диик. Дойдубут общий командный зачет диик ол иһин үөрэбит бэйбэт бэйэбэйэбит туһугар. Онтон холбур муччаларгын оннук хоох. Күнүүлэһиин ынырык бар. Манна кэлэн биһини көрөллөр, ону бары бииргэ билимин фестиваль кэмигэр бары бииргэ сылдьыбытын булай. Закрытие канта бары бииргэ отмечайды барытын дик. Ону көрө хорошо кылаллар. Хаттах бары бииргэ хаттах мындык буолусын. Өйдөрүгө баппатта. Биһиэхэ бары олох үөхсэ дьыллар дии. Эн хаанда киин устуҥ хуга дии буну бэбэлэр үөхсэ. Да, ты китебой чоҕуна стратегический эме инник болон хабибти типа туохтары көдөрөөһүн кырамуктары көдөрөөһүн тантыры пыры ити же улахан проект батта Итиннэ биир ноолоох продюсердарын, режиссерын все создатели Москвалар буллаҕа. Тугу да маннык чувствовать итиннэ. Хайдар арыы атын көрүү атытын өтүттэн көрдөрүү бар иннин. Ага. Тугу да атын араабатын да. Нет. Охта. Хадота? Не коробит туохтаҕын не смущает. Нет. Бартын наһаа ылыныҥ. Ага. Мин ылыныам этэ даҕаны мындык камешек ботинки дии курдук туора мындык мэһэйдиир сүүс бырыһыан ылыныахпын туора мындык мэһэй бар Туох? Кыратык туох тастан тастан көрүү буоллаҕа А, именно то, что вот такие, типа мы такие типа цивильные там анне туха улаана атын олох баар диэбит курдук именно дьиҥнээх быыты үчүгэйдик көрдөрбөтөхтөр быһаахпыта. Именно Москва Туораттан көрүү баара наһаа биллэр. Да. Чукчалар баалар суутсалар инник көрдөрүү хуатына. Ким режиссер ми бэйэтин тибата. Мин көрүм диэбитэ. Ну вот антыкатын атыҥырыы көрдүм. Тоҕо диэн кинилэр баалара оннук устубуттар чукчалар. Рост үөрэмэтэ. Уонна кинилэр олох атыннык көрдөрүөтүлэр. Именно стратегически маннык талыллан уһуллубут киинэ быһалаахпыт. Ити расчет уже. Тоҕо диэн Арктика уже в тренде. Тоҕо Москва туһун устар уже неинтересно никому. Кимиэхэ да интересно. Атынна локация бар, кимде көрөллүк персонажтара бар. Тугу бар айан кэпсиэхпин сөп. Барытын итэҕэйэллэр. Дьиҥинэн инник ботах буолаайа. Ама Чукоткаҕа интернет хуоҕа үһү да. Ама нууччалар хуохтар үһү да. Аһара түҥкэтах гына көрдөрбүттэр. Онтуката маннык коробит. Тем более мен Чукоткаҕа дьыбытым Анаадырга. Половина населения муччулар даже улахан аҥаара диэки бары биһиги нормальный хайдылаах дьоннор. Еще ба элеккэй ба үөрэ көтө Ну, ол иһин атыннык көрдөҕүн дьэ. Мин билбэппин буолла. Аха. Онтон итиннэ алыс түҥ о интернет что ли. Аха, нырк атыгыраабытын кырыс. Ол иһин атыннык атыннык көрдөҕүн дьэ. Кырдык оннук скепсисин көрүөхүнэ. Тоҕо диэн кто тебе рассказывает и зачем рассказывает такую туохтахым. Ол киинэ курдук шөйбөттө. Мин Да. Мин олох аберген батаан туулар, олох наадыйым хуатабана. Ха-ха-ха. Сибир чуктулар туһунан анекдот иһиттим. Ха-ха-ха. Буолуо этэ. Или Америка туһунан кэпсээбиттэр. Биһи Америка хайдаан билбэппит Ол иһин Голливуд киинэ бат хүс бырыһан ылынабыт Там көтө да хыртанар хаятынар барытын о амыктар мандык олороллор. Оны ити эппиккин хэп мин туохха чувствуйдаабытым ити киинэ таабырга маннык кэстэ бараллар. Били били туох пресс-конференция курдукка онно ити ким олорор ди Вова оны типа оны икки дыр олорор оны откуда ты его нашел Индия курдук он тоҕора тоҕора Индия курдук били мал курдук короче оны мин хайдара уу диһанаабытым оны беким ким этэй ити ким Асмус это Асмус оннук баадык подачалыр типа оказывается олохтор оннуга я даже не знала Индия курдук короче вообще маннык типа мин типа маннык хасары тыһынчалаах салаат сиибин оказывается аннах оннук эбит я так открыла глаза Индия курдук короче ол ну мен ити эппикке онно ханаан кэллим оны мал курдук кэсэтилэр дии ханаан албытым но оны аһардан биспитим видишь короче мэһэйдиир миэхэ көрөрбөр Сразу хайаабыта, маннык передергивайдаабыта хаҕылныытыттан. Тем более эти локацияларын бартын көрдөҕүм дьэ. Кинилэр магин тыынныыр. Да. И хотуйум харыттаҕым дьэ. Чукоткаҕа сылдьыбытым, хоту сылдьыбытым, дьонно хайдаларын билэбин. Эти книга моря диэн Вахрушев документалка ынырык үчүгэй китобойдар тустарына. Какие они героические люди. Ынырык үчүгэй традициялара, мифологията туох ханааттан итинник кииттары өлөрөллөр. Ити мифологиялары им барда сылай философия. Өлөрөбүт диэн ханаабатар куһаҕан оҥоробут диэн. Кинилэр булаана ити кит биһини кытта ну наш брат диэбит курдук киттэн төрүттаахтар кинилэр. И туох өлөрөн баран сиэн баран төттөрү муораҕа дууһатын ыыталлар хаҥа кииттэрэ А там просто тупо убийство. Ити кинилэр ханныгар фестивале хайаабыттар кэтэспиттэр усталларыгар ол китобойдар кэннэр аны традициялаахтар кит өлөрөн аҕаллахтан деревин барыта кэлэр оны барылара маны босхо түҥэтэллэр күндээс аҕыйах чаас иһигэр туох да хаалбат киттэн ыныргы сүйдүм маны түҥэтэллэр барыларыгар иһиннэ ол хайда эрэ А мен өйдөөбөтөҕүм. Туох саҥа дьыллар биэрэллэр хайыылар. Ити уже айыы, айбыттар фантазия. Уонна туох А, ол Вахрушев киинтигэр биирдэ синник кровожадный кадр суох. Хотя полный хуллахтара дьэ. Анаан-минаан смакуйдаабаттар им өлө киити көрдөрөбүтүн кровь, кровь, мясо, мясо инди специально көрдөрбөтөх кини. Хотя документалка буоллаҕа дьэ. Антон Итини анаан-минаан дьэ. Китобойга там общий план, дальний план. Мертвый кит олох хараҕыгар киирэбит маннык туора. Да, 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 да. Илиитин кэлэн хаанын дьиэтигэр кэлэн хуунар инди муораҕа хууммаха иди маннык тута диэн. Кстати, ди? Короче. Кстати, ну баажы да. Тоҕон диги, тоҕон диги. Тоҕон бедрете дьиэҕэ кэллэҕэ дьэ. Маннык этэ. Ол ону эттээн бар хуунар булла диитин. Да. Короче, олох исиндик туох аһара бэҕэ билэр буоламмын ынырык корой буола биле туора киһи кэпсээбитэ. Хаттар короче На фильм крутой. На фильм крутой. В целом, да, если бы не Да. Туһамы кудук буонда хала бычана. Короче, туох тех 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 бирже историяны примерно биһи кэпсиирбит уонна кинилэр кэпсиилэр отношения биһи кэпсиирбит хаһан баҕар со знаком плюс позитивный кэпсиирбит ну хотугу норуоттар оннук позитивный ну олоххо дьулуһуулар философиябыт оннукпут үөрэ-көтө кинилэр олох була-була минуһун көрдөрөллөр оннук же локация оннук же нор кэпсииллэр уонна куһаҕаны көрдөрөн таараллар була-була ону олох атыҥырыыбын ну да Хымыйа это хымыйа. Искажение. Анаан-минээн куһаҕан өттүн була-була диэки. Итинниги олох билээп. Ити туох ол омук фестивалларыгар сылдьан көрөҕүн? Ол как Европа инкин бары дьэ туора страдайда, страдайда, тут проблема булду бу. Көрдөхө ынырык шидеолор бейнар будан шидеолор уровень жизни да ынырык шидеолор страдай страдай проблема иһэ проблема олох ытыы-ытыы самоубийство инникини Онтон биһиги таҕан ынырык маннык лучугалар иһин короче ынырык страшные условия юрий көтига короче ыллаан ыллаан короче күндүкүн хотя проблема бар но хим бир с улыбкой была ону наһаа сахайбын тоҕо манныгый тоҕо биһи сахалар ну вообще хотугу народтар маннык наһаа позитивный бытыйы диэн Оннук куһаҕан туох олорон можно вообще спиться было олен чуть-чуть күҥҥэ талаҕатырбыт буолу во что-то верить на контрасте олох туһугар охсор буоллаҕын күн аайы ол иһин муну күүстээх вообще туох үүнээйи асфальтын үүнэн тахарбыт тыйыс сир условияҕа олоххо тылаһыыта быдан күүстээх бу чем теплица иһигэр парник иһигэр Тох китобой ыйтан биһэн бүтэһигин бүтэһик сыаната баарды. Тох шанаатыгыны. Олох хаска түһэр олор будун күлэ көрөбүн. Да. Один в один жылах. Наһаа күлэлээх. Бүтэһигэр типа маннык хайылар да. Чык бараллар да. А, эти эн эппитин да. Эн тупутигини? О, ты заметил, да, вообще некоторые кадры олох один в один биһикини Особенно мин бүгүн хайда маны чувствуйдаамын мин дебер ханы кибекка жестко майгынны диэбит а так маны конкретно бу кадр диэн нет. Мин сразу хаска түһэрбитим, потом кадырыаҕым. Один к одному. Давай. А вообще эти тут неоднозначный финал дииргин мин оннук дии санаабатаҕым. Просто По-моему, все предельно понятно. Даже ол эрдэттэн аа төттөрү аҕаллыбыт диэн уже хайылар. А мин инне инник буоллаҕына диэбит курдук короче. Ити уже булаха Да, да, мин интерпретация. Мин онон итэҕэйиэхпин баҕарбытым оннук буоларга. Просто бэйэм режиссеритин буоланнык гына диэбит курдук. Биллэр это довольно предсказуемо. Гынан баран ити тугун хэбилээбэтэҕим. Кит онто эмискэ бочка буолалар. Что за бухки с машиной? Типа тиктоковский ну шембата, конечно. Туф, эффектный прием. Да. Но но киинини барт хадar хатаахар кудук. Ити типа бээтин внутренний мире хажып кудук бандаха була. Это курьезная ситуация. Нык болун сеп булагады. Америка кэлдим диһен абыта спойлердыыбыт да алҕаска төптөрү ну алҕаска буолуо ыныраа киһи биллэҕэ өйдөөтөҕө хайаан Америкаҕа ылан биэриэ бэйэтэ бэйэтинэн пограничник конечно албыннаан туран дьиэтигэр аҕалар буолла эрдэттэн биллэр этэ он его надо довести до катарсиса чтобы сегодня хочу Америку и не оказывается дьиэтигэр кэлбит эбит простой бабыта можно согласиться если бы не это Тухпутый диэхпин баар уже неоправданный ба прием курдук. А ты пещераҕа тохто кэллэр де ити били утуйаллар дикини. Браконьерда. Да. Ты духи ду или ник таҥастаах утуйаллар да. Ити мне видишь? Вот. Мин мин ол иһин ник туохха бардаҕым де. Ити кини олорон били табаарыспын өдүм диэн раскаясь гынар де. Ити Слезать я, потом Духовскай туох барар, онтон ухтан кэлэр, онтон аны тиийэр, онтон ол били кииттэ кабише тиийэр, ити уже типа маннык Уну би смерть көрдө да көрдөр буолла били киһи бу киһи Америкаҕа баһаабыта типа өлбүтэ индия бу курдук били уоттуулар батар. Мин санаабар туох. Хоруйан бутуйааһын. Ну, может быть. Типа, пусть сами думают, инди быһылаах. Туох. Хитэри токуйдаабаха эсе буолбун бэйэлэрэ баһаардыннар инди токуйдаатыннар инди Мин осаны киинини аһара тохтука көрөр разгоннааммын. Наһаа фанатичный гана. Да. Мин балааны кэтэҕэ түттэн көрөбүн бу. Ол иһин ичинни сыыспыт быһыылаах, манны сыыспыт быһыылаах диэммин уже эрдэттэн ошибка лаах буолуохтаах диэммин көрөр буолар как киношник. Эн булааны зачастую мне тылаан уа ити тух тиһат хаабытый. Да, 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 да. Вот инник көрөр бутан шер будахта. Конечно, да, это твое право. Наши, конечно, бартын итаҕайан турар Мин была персональная издержка была. Хатаан онну көрбөппүн. Да, да. Лин бартын көрөһөдүм, А так астыммахын. Хорох киинэ гыннык буолар, типа. Оҕо сыыһа бардар уже уже сыыһаларын булан киирэн бар. Уже все, уже все как обзес, он уже онтон киинэ шүдүк бардаҕын уже. Вот еще киноҕа зритель буолан хаалаҕын, конечно. Аппайа алаҕын, үөрэ алаҕын. Да. А так итинник неоднозначно оҕус буоллаҕына уже сыыһаларын ааҕан баран. Маннык буоллах, маннык буоллах. Онтон бэйэн хайдах киинэлэри устуоххун баҕараҕыный? Деп Дмитрий Давыдов бочара арый депрессивный эйн хайдах иннигинэ дибекин хаһан киирбэт курдук туу либо вообще любой форманы барабылахын баараан туу оннук именно Дьиҥэр араас-араас интэриэһинэй буоллаҕа. Именно барыта штамповка курдук маннык киинэлэр устабын инним буолбатах. Нельзя же все время снимать один и тот же фильм диye кылык. Чоҕуна маннык жестко пересматривать дир маннык киэн туттар киинэн барды вот маннык киинэни устар киһи дип типа Амелия баабыта холобура инник киинэни хөбүлүүбүн инник киинэни устуом этэ инди диир курдук киинэлээххин дуо типа ну ровно вот так конечно но по настроению это типа жанру эбэтэр Кэнники күҥҥэ наар оннук ыйытыллар иһин наар эппиттиибин одно и то же. Миэхэ интэриэһинэй это давай. Сайылык. А, сайылык, да, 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 сайылык крутой киниди. Ох, ынырышый. Устар О, эттикең туохтаҕа мен олох. Ити кырдьаҕастар убайдар киноклубтааччыбыт түһэ. Билэҕин ол 12 сыллаахтан неделя аайы муну хайыыр фанаттааммыт хасахиин ханна да көрөр киһи хоох булабынна интернетин онно хаччы хуоҕата Олин хаттан саха киинди көрөбүт былыргылары хастаан көрбүт киһи баар ниэн диэмит алсырдаан хайатахпыт дьэ киноклуб диэн тэрийбиппит вок кафе барбыт да Аржанкаҕа онно проектор турбуттар ону туох эмит контент сахалыы киинэлэри кэлэн көрдөрүөххүт дуо диэн скрипин бэйэтэ тылламмыта он как раз саха фильмҥа баран ким союз кинематографистов алхаҕана ким Иннокентий Амосов баран билсиппит хайда эрэ барытахта буллаабыта биир күн хас да звонок да звонок ол бу кафеттан эрийэллэр онно мин как раз ол союзка бараары турабын он маннык звезды сошлись давай ныкын чэпчэки баатык хатына албыта он хас неделя аайы четверг хэттиттэн киинэ көрдөрөрбүт былыргы саха киинэлэрин уонна хамаанданы гырабыт Оны кэпсэтэбит зрительдери кытта. Ону дьоннор уже үөрэнэ албыттара. Неделя аайы үлэ кэнниттэн анонсы билбэххэ даҕаны бүгүн ханнык киинэ көстөрүй диye аһыы ыныры үчүгэй хадар маннык воодушевление. Оннук дьон маннык киносообществоын будан чугаһаспытайын диye курдук А вот онно эллэй инкэлэһэ дьууда Эллэй Иванов сэттээх сиэр Ол кимнээҕин сиэнэ көрдөөх билсистэхпит да онно Эллэй эппиттэ оҕолор ыйыталлар буоллаҕа тоҕо билигин устубаххыный кутталлаах баай эн устаргын көрүө этибит дииллэр буоллаҕа билиҥҥи киинэ Сайылык киэнэ да Охо к примеру диэн тэбин ити же туох компаниялар буолла онно Эллэй эппиттэ аамый сэттээх эр кутталлаах ужаһы устубут киһи Акаары эдэр буоламмын итинниги устубутум. Аны эдэр оҕолорго билиэм этэ, инниги хаһан да устумаҥ. Тоҕо десен не будем об этом. Туора типа мистика и мар курдук эппитэ. Короче, куһаҕаннык хайаабыта диэк. Онно сайылык. Олоҕор хуут де. Туора короче кэһэйбит курдук эппитэ. Онно ол убайдар оннук кынымаҥ диэбит курдук ужаһы устум устумаҥ диэбит курдук посыл эппиттэрэ. Он сайылыкка эмиэ холобур режиссер Анатолий Васильев эти главный герой науки кини же режиссер короче эрдэ баай кухааннык өлбүтэ короче хайдар мынык на определенные мысли хайыр ужаһы устар хэрэхтээх диэн сахалыы тукуйдаатахха абааһаны наһаа оннук-маннык иччилэри хайыыр кыдьык хайдары оонньообутуҥ оҕус буолуо инди курдук ол иһин киһи маннык хэрэхэтиэр саха буоларын быһыытынан маннык устуохха мараан хайдары куттанаҕын курдук Да. Не вот дьон куттанарыттан куттан устуоххун баҕаран диэбит курдук итэҕэйэбит була би онно онно хахалы узас тоҕоҥ холлуотай диэбит курдук биһи жосу куттанабыппата диэбит киинэтин субу куттанахпыта диэбит курдук баар диэбит эн холобура рискуя жизнью устуоҥ это до Отон наһаатыннык буолбатар Вот сахалыы аны хадар буолан тахадара. Ол же тик күлү хомус кемен уже курдук темалар тахан киирин бабыттар бухапата хомус там священный там тыры-пыры. Ити ити даже дьон хаҥара диэммит хайаабыт куотуммуппут местный абааһыйын хайаабыт ойуун интебин киллэрбэппит не надо Ол киирэр була хомуһу саха хомуһун абааһы гыннаха дьон билиэ хуа хайдах анньыкынаҕа тиийин дьон тула тиийэ аха негатив бары хайы ол иһин ылан манныкын остров Пасхи и то кэһэйбиппитэ кэпсээбитэ битэ А, кэсээбитэ. Тугана что-то есть диэбитэ. Кэһэйбиппит, кэһэппитэ баар диэн биллэрбитэ. Ого, это биһи баар хахала настолько верим, что бэйэбит маннык хайыбыт буолуо дэ. Да, но, но. Саҕалар буоллахпыт, хайда саха буолан битэ хаалыахыный. Ата Ол иһин холобура мин холобура ужастик устам диye кутталаах киинен оны того холлон того вокруг меня баран так наконец-то хайан киирэн барабын булла Ты, короче, вопрос веры. Мин итэҕэйбэппин, мистика хоох, эн диир дьоннор усталлар спокойно. А итэҕэйэр буоллаххына уже харахтаах. Или итэҕэтитиэн эмиэ сөп айкатыбыт. Хайыахха наада сценарий хөлөйөт уонна Москвалар кэлэн устун дьиибин уонна эрээриҥ. Аты ким анньыр артыскарын уон бераҕында. Артыстар эмиэ страдалларына. Чукоткатын алып. Атын омук сиригэр баран уһундахай. Тикер синдик сахалыы өйдөбүл наһаа элбэҕэ хайыр табуу биэрэр. Оччоҕуна эн сайылык курдук киинэни сөбүлүүгүн, но устубаккын буолан тахаалар. Сэрэнэн, олох хэринэн хайхан, как обращаться с огнем дии кудук техника безопасности. Оччоҕуна Наһаа инник барыма, инни по сценарию арый наһаа инник гыммакка или дьиҥнээх историяны ылымма, устууҥ иннигэр алгыс оҥор, сири аһаат, артыыстаргын уһултаран бараҥҥын со смерти оонньоон бараҥҥын ыраастат. Короче, барытын олох сапер кынды сылдьыахтаах. Устаҕын, ча. Скорее всего. Устуохпун мистиканы устуохпун наһаа баҕарабын. Наһаа интириэһиргиибин. Устуохпун баҕарабын. Хаһан эмит кэмэ кэллэҕин устуоҕум. Но наһаа инник үлүһүйбэххэ аһара барыы буолбата. Хэрэнэн биир идея баарын аһара дьиҥнээҕин иһин хайдарым халлаабыт. А так ыныргы олоххо буолбут. Ыныргы легенда, но бары дьиҥнээхтэр бу. Удаҕаһыттар, ойууттар ынырык халлыы аны тиийэн кэлдиин да или дьоннор онтон эсэйиэхтэрэ онно эн тоҕо уһуллуҥ диэхтэрэ ону хэрэҕэт Атын омуктар истэллэригэр тоҕо дьахай дииллэр бу татах куттаналар дииллэр ба ха кинилэргэ да оннук баар биһиэхэ оннук баахпат тула сир аһатыыта игин диэн элбэх нурук бар наһаа сөхтүм бу фестивальга хайдары Канадаҕа Австралияҕа аборигеннар бары саха курдук өйдөбүллээхтэр сир аһатыыта сир иччилэрэ оннук маннык барыларыгар бар ол иһин прарелигия баар дуу диэн биһи прарелигияны илдьэ сылдьабыт диэн хайдара санаа кэллэ дьиҥ итэҕэл былыргы политикаҕа сыкыстыгаһа суох раас киһи итэҕэлэ буллаа дии ну айылҕаны кытта быһаттыы туох буолла отношения просто маны туох да посреднига суох ким да интерпретатор суох ким да политический интерес суох религия улахан религията суох политиката раз сыһыан бу айылҕа иччилэрин кытта прямые отношения свод правил айылҕа иччилэрин кытта хайдах уживайсыгын олоробун диэн наһаа интэриэһинэй бытта ити тем более аан дойду аборигеннара бары ону илдьэ сылдьаллар Оннук ощущение бар, ону билэллэр, оннук же аһаталлар, холобур. Оннук же буруоннан ыраастыыллар, оннук хаҥаран алгыс курдук тугу эрэ хаҥараллар. Барыта баар. Ону барытын көрө сырыттахха ханан ынырык интэриэһинэй. И олох хөпкө олорор өйүппүт диэхпин баар эмиэ саха сирэ хаам еще сир буолбатах. Да, Антон, түмүктүүр хос вопрос насчет критики, улахан критика баар до эн тохтонгар кулгааххан албыт критика баар до. Дьонтон буолбатах, туохтартан критиктартан уонна улахан режиссердартан баар этэ. Сибэҥ эгэҕиттэн диэппитте. Аты фестивалларга хадым улахан дьоннор хөбүлүүллэр буллай. Инниккини хоға тең инден. Ну, хаам интириэргээбитин диэн, кинилэр финалтан иҥнэллэр. Happy end буолуохтаата дииллэр. Кыыс кэлиэхтаата. Оҕонньор өллө, онон киинэни бүтэрээхтаатын дииллэр. Тоҕо эти уже приторнай баҕайы хэппиэн тымыйа баҕайы дииллэр. Дьону ытатан баран оннук же ытаһахтаан дииллэр. Наоборот, магиятын нехтер бутта концовката тиийэн кэлбитэ. Аны мин испэр истэбин аха аха диибин. Но испэр хэбилэспэппин. Хайдах саха дьонугар оннук киинэн устан биэриэххин харыгга манна кыыгын. Да, башы маннык да. Короче, кинилэр оннугу хэбилииллэр эбит. Били туох Стадайдахта. Олохторун хаша буолан киинэ Зрители төһөннөн стресскэ кэллэрэммин оннук же стресстаах дьиэтигэр ыытабын. Он төһөннөн өр ол стреһэ илдьэһэддэр кэннини ыыппакка хаччаннан күстээх киинэбит диэн оннук кинилэр өйдөбүллээхтэр быһыылаах мин өйдөбүнэн. Онтон биһи методпыт биһи туох зритель аһанабыт он кини диэки буолабыт. Мин мин эгом буолбатах зритель диэки буолабыт. Аны сахалыы такуйдаатахха турукка киллэрии уну туруктан таһаарыы диэн баар эмиэ сахалыы диэбит. Холобур ойуун киһини турукка киллэрэр Онно киһилии ойуун буолла таһаарыахха наада бу туруктан. Оннук да киһини итинник сүргэтин уйулҕатын барытын хасытан бараҥҥын спокойно таһаарыахха наада буолла. Дэлби ытатан ытатан баран эти даже эти финальный ырыа баар титр кэмигэр киһи олоро түһэн хараҕын уута тыын ылан баран күлэн барыахтаах бүтэһигэр мисээрдэн ыытан Ити барыта туруктан таһаарыы сахалыы ну, по моему мнению, эти, эти тоҕо хаарбай эрэ киллэрдиҥ индия кудук хорох мнение баар этэ. Мин көрүүбүнэн обязательно надо синдик. Киһи успейдаан уоскуйуохтаах буоллаҕа дьэ. Уонна били уот холбонон холбонорун эмискэ бар ытаабы хара индик кудук. Оннук буолуохтаах. Спокойно кини били маннык туруктан таххыахтаах. Спокойно хараҕын уутун хаттуохтаах. Онно хуу диэн баран дьэ барыта үппүтүн кэннэ эти ырыа барыта до конца титр барыта үппүтүн кэннэ ытыстаһан ба дьиэлиир. Ыныргы ощущениелах. Кстати, ытыс таһанаһана миэхэ улахан ахты таһаналарга. Мин таһанаатыбын Киинэтиттэ хайын. Мин киинэр оннук элбэхтэ таһаналлар диэбиттэрэ. Онто мин эйиҥэ таһаммытым аха. Ханнык интонациянан бүтэрэргинэн бу. Хорохтор обязывает хлопать курдук. Сина ырыа бүтэр баттах ханнык киһи таһынык. Тыгар анта хорох кина хадара неловко курдук. Гынан барахин бир шөй кин. Просто тухпа. Немножко манипуляция. Ну, ити момеҥҥа туох бары бииргэ оннук же реакция ыллар. Омук киһи буоллун, саха дьоно буоллун Ити ырыа хаҕылнаҕына били сценаҕа баран вопроска эппиттииргэ бэлэмин турабын бо. Он зал диэки хайыһабын, он дьоннор харайдарын көрөбүн, харахтарын көрөбүн. Везде одинаково. Адыр хараалбыт, онно харахтар чачаалбыт, он дьоллуммут харахтар. Во всем мире барыта оннук. Круто, а? И вот магия. Киинэнэн кэсэтээстэҕин дии. Бу маннык олорон кэсэппэккэҕин киинэнэн кэсэтэҥҥин И оннук. Во всем мире дьоннор причем туох буоллаҕа киинэни специально на экспорт адаптациялаабатах буоллаҕа с расчетом на фестиваль. Өссө мөккүһэр этим. Фестивальный киинэ буолбатах, бу чисто коммерческай саха сиригэр и все диэкин. Ол иһин оннук расчеттаах хоруйдаҕым сценарийын. Тугу да оннук дополнительно объясняйдыы хатаабах бу биһи сахалар маннык обрядтаахпыт иҥин диди дополнительно тугу да не разжевывают. Хаха дьон өйдүөҕэ и все дии кудук. Онтукайым оказывается дьон барыта өйдүүр эбит аан дойду дьоно как ни странно. Отод аҕа оҕо маннык отцы и дети темата хим бир оннук расчеттаҕа хуллаххана хим бир маннык ракурс сиэн олох уларыйаалар. Расчет баар була сразу биллэр. Хадар эти китобой Китобой курдук. Аны расчета хуах ылла да просто честно маны ыла еще батык истиҥник кэпсэттэххинэ киһи барыта өйдүүр син бир. Ол иһин ол сахаларга уһуллубут киинэ аан дойду тэҥҥэ ылынара миэхэ оннук туох этэ открытие. Оказывается, урут оннук тем бар. Саха киинэтин на экспорт таһаарар ыарахан, кинилэргэ анаан адаптациялыахха наада, на сценарном уровне, инде тылгын там нуччалыы туохха наада, инде кыдык туохтар спорный моменттар бааллар дии. Онто бу киинэ кэнтин өйдөөтүм, туохта наада суох. Вот смотреть ханнык тема Короче, максимально искренне оҥордоххуна, ханнык киһи ханнык баҕар аан дойду дьоно өйдүүллэр эбит маннык на уровне сердца. Ханнык вопроска эппиэттиэх түннүктэн эмиэ Короче, адаптация, саха киинтэн адаптация даата хуоҕа бүттэн өйдөбүл кэллэ. Да, да, да. Дальше хөптөөх хуолут булбут эбиппит, онно оннук же дальше баран иһиэххэ наада эбит диэн бэйэбэр оннук өйдөбүл кэллэ. Хотя урут билбэт этибит. Хайдах ханабытый, хайдах дальше хайдабытый. Спокойно. Баран иснин Главное, честно, дик. Well, I don't know why I came here tonight. I got the feeling that something ain't right. Осына хадара шөй байка сити болла бандык. Хин өр касети пахлахта. Лаппа. Аха, хин Эсете кассетия курдукпун Любаны кытта, уонна Любаҕа Любаны кытта кассета хатаабытым ыраатта, ону бүгүн күн Кэпсээр тэбэр Да, да, ону көр, күтү холото хоҕото, аны диэбин. Онтон бэйэм эмиэ хайдара уунан ылбытым. Типа о хаҕаны бэбинин дибер күн киирбэ, там вообще новости баҕатан давай Наар фестивальга барар буолла. Да, Хаан устабыты Да. а тохта букайым хуах Антон. Антон билигин букайдын хуах букайым хуах. А сейчас хуах букайым хуах. Онтон ааска хаппытым, онно сторис тахангабыт, ээ, бу даҕаны диэн бутун давай кэл, уу, хата диэн. Ону бу кэлэн олоробун. Ту пандемия махтанын. Пандемия, мен да кыырым, мен де махтанабын. Дьубаҕа да махтал, шөй кассити буолла, сида кассити курдук буолана да шөй бааты токуйдуур эбиккин, атын өттүттэн көрөр эбиккин, бэйэм даҕаны элбэҕи биллим аҕай, уонна сценарийы хаайарын вообще круто. Уонна хайда эрэ бэйэм сусуйдаатым хайдах курдук үлэлииргин. Надеюсь, камера нөҥүө ол бэриллэрэ буолуо дии саныыбын. Онтон Грузия Настя Пахилалинна. Да, а то ки Киинэҕэ сыһынна дьонно өйдүөхтэрэ Мин каналым именно каналлаах, чтоб бу маны Любаны Любаны көрөннөр киинэни устар дьон элбииригэр мунаха киинэ таһайдарын туһугар буолла дьон. Ол иһин биһи Билигин кэсэти улахан кэсэппит темаларбыт ары иһин глобальный Россия, Америка диэки барыан сөптөөх саха киниэтэ хайдан турар. Ол иһин механаабар сүрдээх перспективнай уонна мин саха хатаабата суох диэни хайыыбын тутуһабын. То есть любой ылсыбыт дьыалаҕа саха ынырык таххар оҥондос быһахпыт даҕаны уосан культурабыт холобура любой сфераҕа тустуу буоллун холобура Дмитрий Шадрин эппитин тустуу буоллун шахмат буоллун хахала барбаабыт тиийдэ А то хатартаатан ый ааспыта даже уикенд да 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 аҕаш күнүгэр бартыгар ынырык ишибити во ол иһин холобура Саха киниэтэ хол какалеси киинэ бириэмэтэ холорук Азиасы киинэ осын Азия киинэни маннык продвигайдыр ити Голливуд киэнэ арый атыннык исток барыта иһин бир Азияттан ол иһин саха киниэтэ сүрдээҕин диэн эрдэр онон холобура хас эмэ сылынан бу видеоны көрбүт дьоннор бу видеоны көрөммүн Люба кэсээбиттэн вдохновение ыламмын диэн киинэ карьерабын саҕалаабытым диэн кэпсээн эрэнэ кэпсээн кэпсии олорор буолуохтара диэн эрэнэбин аҕай кими бит вдохнови гынныбыт нибаттар Люба вот онон Любаҕа махтал уонна өссө өссө атыныскыар элбэх буолан кэситиэххэ наада буолуо Ди? Или формат Да, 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 элбэх хос буолуо. Тэн эмиэ баҕар тугу этиэххин баарабын бэтээбис. Ата ханнык киһиргээмиэххэ эмиэ улаханнык хаҥарыма индин бар буллаҕа дии. Да. Гынан баран испитигэр бэйэбит кырдыбытыгар кыратык үөрүөххэ. Но. Сэнэнимиэххэ наада. Эт биһиэттэрэ хантан биһи барахсаттар индиан оннук ханаахуох Сахалыы дьитэххэ үчүгэй киинэ индиэмиэхэ наада. Билигин. Онно ханнык өһүргэтейин хатаамаҥ баһаалыста бары биһи тыыннаах дьоммут. Алах эй айка да диэххэ хара муҥун хара күлүһүнэн хара муҥунан үллии дьон буоллахпыт дии. Ким да маннык мажор им туохта баай дьоннор от скуки им устар дьоннор хуохтар. Патриот буоламмыт үллии сылдьабыт. Хаччы почти хуох, условия почти хуох. Гынан баран саха норуотун туһугар диэн миссиялаахпыт диэммит устубут. Ол иһин наһаа хайаама, сиилээмэ, конструктивная критиката оҥоруҥ. Биһи ону барытын истэбит, барытын ааҕабыт, көнө хатыыбыт, төһө кыах баарынан. Онно сэнэнимэҥ диэн темаҕа бу былырыыны баһа фестивальга аһартым дии, аан дойдуну барытын көрдүм. Ол кырдьык маннык тулаҕын көрүннэххинэ эрэ ханнык уровеньҥа сылдьаргын билэҕин буо. Онон биһи уровеммит химмээн эбит диэхпин баҕарабын. Олох үчүгэй уровеньҥа сылдьар эбиппит. Онон Сэнэмиэххэ наада. Онно ну туох бэйэҥ хайдах хайыыргынан ханыыргынан ис туруккун дэһэ наада кими да не подстраиваясь ханнар расчеттанайын атын дьоҥҥо бэт буола сатаан буолбакка бэйэҥ тускар үллиир буоллаххына ну не эгоизм а саха дьонун туһугар чиэһинэ үллиир буоллаххына атыттар даҕаны ону өйдүүллэр эбит атын омук дьоно уонна эмиэ хайыылар үрдүк сыанабыл биэрэхтэрин сөп эбит ону наһаа сэнэммэххэ даҕаны наһаа маннык түөскүн охсуммакка даҕаны спокойно киһи сиэринэн киһи сиэринэн да саха быысыйын барытын тутуһан туран ну айар үлэҕэ үлэлиэххэ наада ну сайын ханнык баҕар үлэҕэ чиэһинэ үлэлиэх үлээтэххинэ ситиһиилэнэҕин результаттанаҕын уонна дуоһуйууну ылаҕын. Ону патриот буолуохха наада.